Дальше там третий отдел. Фантастика. Петров 38. Раздел фантастики. И прыгунный цхьа гена кхоссалуш дагайогӀу шуна видео, да? Самый чӀогӀа прыжок еш, короче. Макс вал хӀун аьлла, 17 метров хилла, а имам Шамиль 22 метра при оружии, да, кхоссалуш. Хезий шуна, Дагестан? Да, да, да. Перепрыгнул обрыв. 22 метров. Да, причём там у него ещё сын был на руках, ещё кто-то был. Да, да, и цхьа особое дело, и цхьа. Секретный материал я вон нашёл. Архив, архив. Архив КГБ. Чё вам, Бар, там кто-то снимал с профессиональной камерой, которая тогда была редкость. Это был Абу Кирилл. Абу Кирилл с Барсу, я. А, снимайте, Абу Кирилл, ладно? Короче. А если что, хьах ца вир цо. Вот это интересно, знаете, КГБ окружило, там он дверь держал, а внутри здания КГБшники сидят. Как это, КГБ напало на КГБ, что ли, или хӀун ду цигахь? Хьан вир цо Альберт? Альберт памперса служба перевода занимался. Мел нежно къамел дер делир. Извините, пожалуйста, братья мусульмане, но у нас работа такая. Да, да, да. Мел чӀогӀа яра. Извините, старшие братья по званию, короче. Ну, нам как бы такая у нас судьба милицейская. Надо продолжить конференцию в Чечено-Ингушетии, бар, Алавель. Да, случайно тӀехволуш, так ты не свел. Сейчас так разрулить дир, полностью. Сразу съезд, короче, состоявшийся ЮЛ. И за признать езой потом следующее Чечено-Ингушетии провести езд. У нас тут уже кандидатуры, всё, кто, что понятно, давайте быстро проголосуем. Президиум избрать надо уже. Остальное всё в Чечне будет, Ингушетия. Президиум избрали там. Цигахь дукха болу жамшулаш бац, цигахь хӀун долу а ца хаьа царна. Там жамшуты в основном. А вот эти маленькие КГБшник, да, уже подрастающие, Багаудин, потом два, А и Б, что, латя, Бублик ца луш, Айскамата, Габнюк, Дениф, Адам. Короче, хӀорш уже цхьа такой старший сиксоч. Просто вот этот ролик, он, я, иштта, не знаю, Яндарбиев, иштта, дика тӀаьхьа ца кхоьру со, хӀун персона ю. Но вот этот ролик, её деятельность, она суна лично цхьа коьрта чу цхьа шанс ца юьту-кх цо, что даже вот эта инициатива независимости там туда-сюда в нашей республике, она всё-таки русскими была инициирована, то есть габнюками, чтобы потом аккуратно как бы вот такие волнения поднять и потом аккуратно войти в подданство русских уже официально. И Рамштайн. Что картинка иштта ду иза, может, я не знаю, можно было бы подискутировать даже насчёт этого. Суна цхьа иштта го-кх иза, как будто бы. Ну, давай эту тему и запустим в ТикТок. Там дальше прыжок, чемпион мира по прыжкам ладугӀуьйтий, Рамштайн. Это видео я одного Кирилла стал. Чё? Да, да. Этот человек, американец, Макс Пауэр. У него прыжок, олимпиец, рекордсмен. С 1991 года, как я знаю, его рекорд не побили. 8 метров 95 сантиметров. Его рекорд не побили по официальным данным. Но я знаю человека, который побил его рекорд. Это имам Шамиль. Когда он выпрыгнул из башни и полетел над штыками русских, они, когда измерили это расстояние, это получилось 11 или 12 ружья со штыком. А одно ружье со штыком — это примерно 16 метров 60 сантиметров, 160 сантиметров или 170 сантиметров. То есть, по некоторым данным, это доходило до 17 метров. И это будучи не в Nike кроссовках и не асиксах, он прыгнул вооружённый, с саблей в руках, тяжёлыми сапогами. Всё время, когда вот дагестанцы Шамилём гордятся, у меня в голове замыкание хуьлу-кх сан цхьа, несовместимый цхьа диссонанс, цхьа, вообще цхьа абсурдный цхьа хӀума ду-кх иза. Как они могут вообще хвалить его там, гордиться, я вообще не понимаю. Тяжёлые сапоги он сказал. Он настолько обоссался, что сапоги оттяжелели у него при прыжке. Они под русскими сидят. Выгнали его тогда, Нохчийчу ара а кхоьссина, тӀаьхьа а бевлла. Мы выбрали Россию, сейчас ходят, Россия туда вперёд бохуш. И этим Шамилём гордятся. А вообще цхьа абсурд такой вообще. Типа не сказали бы, вот Шамиль был, он пошёл в состав России, в состав России решил войти, и это сходится с нашим сегодняшним вот этой позицией. Мы тоже в России хотим, и он вот он специально сдался, молодец. Вот как пророссийский герой как-то сходится, да, вот. А так, как я не понимаю, независимость. Я хӀинца муха хир дара, если бы в Чеченской Республике бы популяризировали бы Джохара Дудаева. Джохар Дудаев, вот он боролся с русскими за независимость, он был героем. Иза дуьйцуш, юха Ахмат Сила, Россия мощь, путинский памперс, Аллах Акбар. Абсурд бай вообще. Фарго, Фарго, тера хета хьуна? Фарго, айхьа селхана кхо-диъ шо хьалха Аллаху Акбар бохуш, хьо лела а лелла, тахана ахь дуьйцучунца иштта цхьа схожая ситуация хета хьуна? Айца дуьйцучу. Мила лела? Мила лела? Хьо вообще харцачун тӀе хӀоттавелла хьуна, Султан, дӀатӀена хьо. ХӀара мила, хӀара вообще мичахь ваьлла вара? Мичара хьан ваьлла вара? Ва мукъане, мила вара, ва мукъане? Мила, хьо вуьйцу я? Хьо вуьйцу, вуьйцу? Со-м хаьара мила ву, аса-м. ХӀара Фарго хьо юкъа мичара хьаялла, хьанна ца ву, стотала йина дац, хьо юкъа. Хьо-м суьйли юй хууш дара, хьо а тӀе, хьо-м суьйли ю. Хьо суьйлишна, суьйлишна реза. Чисто суьйли заман. Собаре, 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 делдиш. Хьо суьйлишна реза вац. Хьо санна суьйлишна ма вац. Тихо Ӏаш хьо. Нормально ша яхь, юьхь йолуш нах суьйлишна реза, хьо санна суьйлишна. Собаре, селхана хьо вацара. Суьйли цӀарах цхьа цӀе тиллина нохчийн махкахь цхьа юрт ю бохуш. Хьо хӀинца суьйлишна реза. Да, яхь, юьхь йолуш, доьналла долуш суьйлиш цӀарах тиллина ма, хьо санна суьйлиш цӀарах тиллина ма яц, ничего себе. Имам Шамил санна волу суьйли бара? Аз имам Шамил 200 лет назад хилла. Хьо муха опустить вира ас, дийца хьайна, селхана хьай, ну, а друг иза варе. Ас хьо опустить вар дийца хьайна, да? Сой? А дота евро-доллар мишта опустить вина, ца дийца вар со. Хьо мича опустить вина дийца хьайна? Со опустить вина баха? Да, да, хьо лично хьо. И муха хуьлу, Дела да, хьо санна суьйличо, со санна нохчи опустить веш, и муха хуьлу со гур? Да, валя, сюда. Он так того. Когда тебе вербовал, тебе в кабинете отпускать ваш, так здорово. Где чего прикидываешься дурачком? А? Шизофрения уже четвёртой стадии, ю ма цу. Султа, кхин кел хӀумма дуй цига? А, вот, я один. Да, кхин келли, хӀума ду. Суна просто борша стаг ша бохучун жоп делча дика хетар. Цхьа хӀума дола а дой, чекх ца даьккхича, ну. Давай, хӀинца масала, дӀадолалуш вайна, цӀа мукъана дагӀа мегар дац вай, даиман вай хӀунда бан безаш хилла и тӀом? Массо а хенахь вай хӀун дан лаьаш ду? Ош, иштта цу тӀехь дӀа а долийна, а хӀинца дӀов, дӀов, дӀов бохуш, иштта цхьа хаза и гӀовгӀанаш. Просто и цигахь дерг и гӀазот дац аьлла, дегадеанарг жоьжахати чу вуьйцуш ма ву. И муха хуьлу тӀаккха цхьа дош хуьлу иза, цхьа паш хуьлу иза, бехк ма биллаш ма дара. Хьо уже власть ши дӀа а схьа даржехь болу нахана де дехьа вай дуьйцург простой нах ма боху ша, ас цхьаъ аьлла бах, важа аьлла бах, жоп ло бах ас, хьан гайта, хьан хазийта бах, я цхьаъ дина баха, доказательство хьо, бах. Хазийти хьо, хазийти. Мичахь хазийти, вийца? Цхьа доказательство. Хазийти хьо. Хьо цкъа суна цкъа юххе нисвелла яхьар, вистхилуш хьо лаьхар вацара, тӀе? Тем, я тем с Питера. Вот дагестанцы гордятся имамом Шамилем, противоречие у тебя. А каким-то образом с хаттарш деш ву. Причём тут я, там, я сегодня есть, завтра нету. А факт то, что противоречие, вот это гордиться имамом Шамилем дагестанцами, это факт остаётся. А, и, со вообще при чём? Шамил юкъахь 200 лет ду. Ас юьйцу истори юкъахь пхи шо дац. Пхи шо хьо гордиться динчун, тахана хьо хӀун дуьйцу? Да, то вообще вац цигахь. Меня нет завтра, сегодня есть, завтра нет. Мы говорим о факте противоречия вот этого. Дагестанцы гордятся имамом Шамилем. А дуьйцийша, имам Шамиль, АллахӀ декъала войла иза. Хьажа, Султан. Нийса бахий, Султан? Амин. Ийман чохь волуш велларг ша верг декъала вала. Хезаш вуй со, Султан, хезаш вуй, хеза, хеза. Хезаш ву, хезаш ву, амин бахара ас, амин бахара ас. Всё, всё. Ийман чохь волуш велларг ша верг декъала вала бахара ас, ийман чохь волуш. Хьажал, и яц, хьадис хеза хьуна ламазах лаьцна, хьадис? Хеза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аль-Буракъ тӀехь. Иштта цхьацца шолгӀа сигал, кхоалгӀа сигал, иштта хьалавуьйлуш ворхӀалгӀа сигал АллахӀ волчу а кхаьчча, у самого крайнего лотоса. 50 ламаз тӀе а диллина, хьан юхавогӀуш Мусас аьлларг хаьий хьуна? Эр хаьий, Мусас аьлла-кх, Ӏалайхиссалам, шена хаьа хьуна, шен къомо лелийнарг шена хаьа хьуна, хьан уммате и кхочушдалур дац хьуна. Деха а волу, деха а веза а сийлахь волчуьнга хьайна и дай де аьлла, аьлла-кх, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха и муха хета хьуна иштта цхьа АллахӀан иштта чул дика хаьа оцу жуьгтичун? Дера ма дика хаьа и АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, шен ма луъу бахьана хӀоттадо цо хӀуманна. И хьал ца воккхуш тӀедиллича волуш вацара, Къуръан тӀехь тӀедиллича, иштта билггал хӀара ду шуна аьлча, шена ма луъу бен хӀума деш ма вац веза а сийлахь верг. Цо хӀиттийна бахьана йиш йолу сов хӀума дац хьуна цига. Кхета со, но цунна мораль хӀун ю, цунна мораль. Вот цхьа хӀума меца. Масала, ас хьоьга цхьа басня Крылова юьйцу-кх. Ворона, там, хӀун ю, лиса, короче, и ворона. Там. ХӀун яра сан иза? Однажды Бог послал ворон, цхьа хӀун динарг сыр, короче, вукхо лиса цуьнга иштта. ЧӀогӀа хаза ю хьо, чӀогӀа дика ю хьо, туда-сюда. ТӀаьхьара вукхо иштта. Къе-къел а ца елла, магар и нехчац и ваӀ а тосси. Цхьогало и хьаоьци дӀало, юха цигахь и лесть юй, иза ю цигахь юьйцуш, мораль юй, мораль чӀогӀа хаза эшар ло-кх, чӀогӀа эшар аз хаза ду хьан аьлла. ХӀа, чӀогӀа ма хаза хир ду хьан, хьо оццул нисъелла хаза къигйолу, короче. И аз вообще чӀогӀа хир ма ду хьан, ла бохуш, юха важа иштта. ТӀаьхьара, короче, да, цхьа вон къе-къел, короче. Мел тера бу, мел тера бу, мел тера бу. Да, и дийцар дуьйцуш хенахь цхьа мораль хуьлу-кх цунна, мораль, лесть, иштта чӀогӀа опасно хӀума ю шуна, хьуна цхьа хӀума дуьйцуш, хаза деш хенахь, иштта ва ма хаза вогӀу, ва ма дика вогӀу, ва ма грамотный, ва вообще чӀогӀа дика ма хаьа хьуна. Хьо профессор ма ву бохуш. И хӀуманаш хьоьга дуьйцуш уже хаалахь, хьо специально хьоьга къигик санна, короче, мохь балийта, короче, деш цхьа движение ю хьуна. Да, иштта кхузахь хӀун мораль ю, вот. Кхузахь ерг хӀун мораль ю, иштта. АллахӀ Ӏовдал ву аьлла мораль ю. Делах мел тешаш волчун мораль йийций со цигахь йолу? 50 тӀедиллина цо, и 50, и кхин вахьа а ца дохуш, и 50-й царна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юхане хьавеана, и 50 дан дезар дара, цхьа а шеко йоцуш, и тӀедиллина а хир дара. Веза а сийлахь волчо шен къинхетам буй, юха тӀаккха эццехь бозу кхечанхьа гучубаьккхина, шена луъучу кепара гучубо, эццехь иштта гучубоккхуш бу цо, доьхуьйтуш, вахьа дохуш, вахьа дохуш. Пхеанна тӀе вахьа а даьккхина, и пхи ламаз динарг, и 50 ламаз динчу санна хир ву, и пхи ламаз дуй, пхеанна тӀе вахьа даьккхина, Делан къинхетам бу цигахь. Первую очередь цо и вахьа доккхуш, кхетий хьо? ХӀунда аьлча цул а веза а сийлахь, я цуьнгара жоп деха цхьа а вац, и 50, 100 тӀедилла йиш йолуш ву и. Цо изначально 50 тӀедиллинера, всё, и 50 вахьа ца даьккхича а волуш вара и. Цо бахьана хӀоттийна, хӀунда аьлча Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, масал ду, наглядный эр ду-кх вай оьрсийн маттахь, наглядный. Масал ду, цунна къомо лелийнарг хууш ду. Наглядный. Случайно нисвалийтина вац цо Муса цунна тӀе. Цигахь шен мудрость ю хьуна, хьо кхетар вац. Дукха, просто дукха дийцича, цунах иштта много ни о чём хуьлу. Цуьнан мораль хӀун ю? Ни о чём ду. Не, мораль хӀун, хӀинца, хьажал, про ворону я понимаю, уловил мораль, то есть, цо къел, и мохь а тухий, вукхо цуьнга, короче, ва ма чӀогӀа хаза аз хир ду хьан бохуш, цуьнга мохь а балийтина, цуьнан нехча дӀадеда гӀертача, юха цигахь йолу мораль хьо иштта нехан цхьа иштта хьо хестуш хуьлу, ва ма хаза ву хьо, ва ма дика ву хьо, короче, бохуш, иштта иза цхьа цу тӀехьа дӀадиллина, цхьа хьуна хазахетийта иштта хьо слишком цхьа дӀахеца а велла, муха эр ду хьуна, цхьа расслабиться а дина иштта. Ай, вуй, ши тӀам хьала а баьлла, короче, ва ма хаза ву со аьлла, иштта хӀума дага а деана, хьоьга иштта мохь а балийтина, хьо багара ван йоьжал нехча, короче, хьаэца иштта. Цунах ларло иштта, лестна хӀума чӀогӀа дика хӀума дац бохург ду. А кхузахь хӀун ду ца кхетара со хӀинца цхьа, оццул и туьйра дуьйцуш а деха. Цу юкъа 50, суна хьагуш йолу мораль хӀун ю? Муса-пайхамар массарел дальновидный ву, массарел хьекъал долуш ву, массарел говза ву, и гойту-кх цо. А АллахӀа цхьа как будто бы вообще цхьа муха эр ду, цхьа такой правитель, который не знает, что у него под носом, и его вот эти, им управляют его, хӀун олу цунах цхьа, придворные, короче, они ему говорят: «Хьажал, хӀара а де, хӀара а де», короче, и он иштта, ша хӀу леладан деза а ца хууш, всё, со ву кхузахь, сан последнее слово, хӀинцачул тӀаьхьа сан последний, а муха дара, 50 и 40 и 30 и, иштта ваха а даьккхина, юха тӀаьххьара баха. Это будет пять молитв, они будут ценой в 50 молитв. И слово Аллаха неизменное. И муха ду, 50 тӀера 40 ваха доккхуш изменить дина, 40 тӀера 30 ваха доккхуш изменить дина. Иттуза шен дош хийца а хийцина, как будто балабол йолуш санна. Юха тӀаьххьара баха: «Моё слово, хӀун не изменить». И элча вообще дош сан Аллахьан тӀе, Аллахьан тӀе иштта хӀума вообще муха? Ткъа вуй цхьа а хийца, веза а сийлахь волчун дош хийца цхьа а вуй, дийца? Хилла я хир волуш ву аьлла хета хьуна цунна? Не, хьо ца кхета, и муха ду хаьа, хьажал, вай шиъ, например, ши накъост ву. Ахьа олу Дела, короче, кхана дуьйна да, сигерках маларах кхетар ма вац. Юха хьан ву хьо шолгӀачу дийнахь, багахь сигерка йолуш, короче, пиво банка йолуш. Ахьа хӀу леладо, Султан, короче, ца жим, ма чӀогӀа. Ахьа, короче, ала ца элар. Дела, дика ду, короче, кхана дуьйна да. Вита сигерки, малари. ШолгӀачу дийнахь, юха, короче, уже Беломор, папиросы, короче, вино, шиши, и ду, хьо цхьа дийцина вацара. Дика ду, короче, кхана дуьйна. Иштта цхьа иттуза аьлла а олий, юха итталгӀа олуш хьайна тӀаьххьара, короче. Сан дош, короче, ду, закон ду, ну, сан дош цхьаъ ду олий, юха тӀаьххьара олуш хьайна, и олу. И муха ду тӀаккха, уже балабол хилла, 10 дийнахь подряд балаболнича дина, юха 11-гӀа дийнахь резко, короче, хьан дош цхьаъ ду баха. Цунах муха кхета веза? Цхьа, как будто цхьа Аллахь, цхьа труболет йолуш санна, цунна цхьа хӀумаш тӀекхуьйсуш санна, цхьа иштта ца го хьуна? Ваха мича вахати? Хьажа, дукха деха дуьйцу. Хьажа. Цигахь хӀун ду гӀайгӀа? Хезаш вуй шуна? Хезий хьуна со? Хезий хьуна со? Хезий хьуна? ХӀинца ахь хезий хьуна олуш. Хезий хьуна, цул тӀаьхьа хезар вуй ца хаьа. Хьажал. Хьажал. Просто кхин ойла ма е. Всё, ас хӀара хьаелло кхин баьхна, всё, хӀара ду хьуна. ХӀара хьайга хийцалахь, хийца хьажал, хӀара сан дош хийца. Я цхьаьнгге хийцалой хьажа аьлча, ахь хӀун дийр ду, например? Хьайгахь хийца де дацахь. Не, цигахь цо и последний раз, хьажа, цо и последний раз цуьнга элларе, хӀинцачул тӀаьхьа аьлча, это будет как 50, но количеством пять намазов, слово Аллаха неизменно, элла цо. ТӀаккха важа ваха висси юха. Важа ваха висси, ялло, неба тӀе юхане ваха виссича, юха Мусас хетти, юха хӀу баха цо, труболету. Вукхо иштта, типа, пхиъ тӀедиллина цо хӀинца окончательно. ДӀаволла юха а, дукха ду хьуна пхиъ а, хӀара яхӀудаш, короче, хала кхоъ а, короче, ца далуш вообще, цхьа йоккха паьлла ю хьуна, дӀаволла юха аьлча. Юха вукхо баха, суна эхь хета кхин цул тӀаьхьа цига ваха. Кха, ткъа цхьа а мораль гой хьуна цигахь? Йимма а корта включить би, цхьа а масал гой хьуна цигахь? И лах гӀерташ ву-кх со, и муха хуьлу до, Аллахьо шен дош последний ду баха, а пророко, короче, шена эхь хета баха цига юха. ХӀинца и юха вахча, иза а дохадийр дара-кх цо уже в десятый раз, дара? А, дохадийр дара бохург, это уже дарий, дацарий ду. Ладно, бац, хьо къаьхьа пхиъ ду, всё, это неизменно аьлли, всё, и цхьаьнга дега дохалур дац, веза а сийлахь волчун печать тӀехь, всё. Ахь юьйцул мораль, хьажал, ахь юьйцул мораль хуьлура цига цхьа Делан дош цхьаъ ду, туда-сюда аьлла, Аллахьан дош цхьаъ ду. Ткъа цигахь муха хир дара, раз аьлла пророк хьан вогӀур вара, хьан веача, короче, так, хьан вал жима къонах. ХӀара пхи ламаз тӀедиллина ша шуна, 50 санна хир ду хьуна, дӀаволла хӀинца. Ваха вац, короче. Аьлла, юха важа ваха висча, Муса тӀе а веана, «Саламу алейкум ва рахма, шалом алейкум ва рахматуллах», аьлла, тӀе веача, И хӀун элира цо хьоьга аьлла. Вукхо иштта 50 долуш санна эла, юха, короче, ну, 5 бен дан ца деза элира. Вукхо вахьа, короче, дӀаволу, короче, юха а гӀой. Сайчара кхоаме ца дина, он сиха юхане хьала а ваьлли, короче. Цхьа жима лахде ала. Юха иза юха а вахана, Аллах, короче, иштта Мусас пхиъ а ца далло, кхоъ а ца далло, иштта пхиъ дукха ду элира. ТӀаккха вукхо ахь вуьйцу, цийца со Аллах ма ву, сан дош духуш дац. Сан дош постоянно цхьаъ ду, дӀаволу, вахьа а васи, хьай дальше ягӀийта аьлча. Цигахь кхета со иштта, мораль Аллахский дош цхьаъ долуш санна. Кхузахь вайна хьагойтуш стаг, наоборот, цхьа балабол волуш санна ма ву. Каждый раз юха дош дохуш, дохуш. ЛадогӀа, хьан претензиш со кхетар ву нагахь санна. Веза сийлахь волчо, со пхиъ ду, кхул тӀаьхьа со окончательно кхин хийцалур дац аьлла цул тӀаьхьа. Юханехьа пайхамар хьа а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлла, юха а хийцинехьара цхьа кхетар вара со. Оццул И юха ма хийцина цо иттуза, хьо ма тамашийна стаг ву, цунах ца кхета хьо. Юха ма вахана иза. Ца хийцина, ца хийцина. Цо цуьнга 50 аьлла дуьххьара. Цо цуьнга дуьххьара 50 аьлла. ШолгӀа 40 аьлла. ШолгӀа 40 аьлла. ШолгӀа 30, иштта ван вуьйчу пяттан тӀе кхаьчча иза. Цо цуьнга массо дош доху. Пять муха аьлла хьажал цо? Цо цуьнга массо дош. ЛадогӀал, цо цуьнга массо дош дохадайтина, дагардел. 40 тӀера 30, цхьа уз, 20, собар де, 40 один раз, 30 второй раз, 20 третий раз, 10 четвёртый раз, 5 пятый раз. Пхи уз дош кагга а дина, догӀа а дайтина, Аллахьа. Юха ялло, халла, короче, шен эхь хета аьлла и то. Эцу эхь ца хеттаре, уже ялло догӀа дайта дагахь хилла. Ане, вахаз логики ва, йо. ТӀаккха цо жоьжахате гӀо аьлла, дӀавахачуьнга веза сийлахь волчо, юхаверзина, ялсамане гӀортар ву аьлла. Вот и ситуация вообще хьуна катастрофа ма ю. Вало жоьжахате, жоьжахате дӀахьажийна волчу, юха хьоьжуш, юха хьоьжуш, дӀа ца воьдуш, хьо юха хӀунда хьоьжу аьлча, ахь шен гечдийр ду моьттуш вара ша аьлча. Гечдина ялсамане гӀойта. И ма йоккха трагедия хьуна, ю. Суна самый наглый Муса хета, Аллахьаца къийсалуш санна цуьнца, как будто бы цхьа цул дика ваха хууш санна, цхьа умничать деш дац. Иштта жуьгти, иштта бу ма. Султан санна умничать деш бу, я? ТӀаккха ситуация муха хета? Действительно, хьажа, умничать деш. Сказано, короче, хӀунадина, всё, аьлча, хӀара цхьа хӀуна дӀаволло, цунна дика ца хаьа хьуна. Сан хӀунадина умматиг кхоъ ца даллора, дӀаволло юха а вай, короче. Цхьа умник, умничать деш ву, юха Мухьаммад вообще цхьа труболёт волуш санна ву цигахь. Цхьа окхо дӀаидвеш, вукхо хьаидвеш, короче. ХӀун дан деза ца кхеташ. Юха. Аллахьан ца хаьара, Муса шаьрга ца даллой и, даллой цунах дерг. И муха ду хаьа, хӀинца хьажал цхьа, короллиш муха хуьлу, короче, цхьа король хуьлу, цу королли, например, цхьа кӀант хуьлу, цхьа труболёт. Например, Цезарь ву, цуьнан кӀант цхьа дебилок хуьлу. Юха цуьнан кӀанте влиять деш, короче, цхьаъ хуьлу, нах востагӀа, цунна и, как бы, цунна доттагӀа хуьлу, важа коьртана дика воцу, ну, цхьа иштта, цхьа торчок волу дела, иштта, использовать веш, дӀаволу хьайн дега хӀара эла, важа эла бохуш, важа иштта, цхьа труболёт санна дӀай-хьалаелавеш, хӀара иштта дӀахеда, хӀара тӀе тоха бохуш, короче, цхьа управлять, цхьа иштта картинка ду-кх суна. По-моему, даже цхьа кино яра оцунах, мила вара, Цезари, царех лаьцна. И хӀун кино яра те ванах цхьа? Тоже иштта. КӀанти дуккха медалаш ю и тӀа. Я вуьйцуш волу Цезари кӀанти. Ца до. Хи Ӏен ду а дукха. Зеон, хӀай. Ткъа и ала со, тӀаккха и мораль лух, трубадоч, хьагойч. Дика ду, дика ду, мораль хуьлуьйту вайшимма. Хьажал, тӀаккха и ситуация муха хета хьуна, тӀаьххьара са оьцуш долу Мулкул-мати, веза а сийлахь волчо, ша са а эцна, ша виса а висина. Мичахь бу шаьш элий бу баьхнарг? Мичахь ву ша верг? Ва ма вац ша бен цхьа а, эла, ва ма вац аьлча, и ситуация муха описать йо? И муха хета, и дийца цунах лаьцна? Тупняк ю, и вообще тупняк ю, соьга хаьттича. Цхьа как будто бы та. ХӀинца хьажа, муха хир ду хаьа? Хьажа, и муха хир ду хаьий, ас хьаэца поппар бац, цунах цхьа фигурка шина сайн гонда дӀа а хӀиттина, короче, хьан уьйла шу мила ю суна хьалла, хьан войла хьо бохуш, мертий пӀелг бечу. Дуьхьал лаьцна шуна, короче, шалпет ечу, тӀоххел тӀера корта кхуьссина дӀабохуьйту ши, вукхунга хьо маца кхузахь соьга, короче, хӀума эл гӀеш. Сан цхьа как будто бы тоже непонятно. Цуьстина ю а, башхо хӀун хир ю хаьий хьуна? То веза сийлахь волчун, царна хьекъал ша долу хӀума дала ницкъ болуш ву и ша кхоьллина хӀума шана. Царна размышление ша егел йиш йолуш ву. А ахь кхуллур еш максимум роботаш ю. Церан шайгара хӀума а хир дац. И ю цаьршинна башхо. И робот яла, и Роберт Де Ниро валахь, короче. Цуьнан смысл. Мара. Мораль ма юй цигахь важно. Мораль как будто бы цхьа ша шех цхьа муха эр ду, цхьа как будто бы цхьа закомплексованный волуш санна, цхьа Аллах, Дела, хӀинца, а хьо, хӀинца хӀун дан дохкар шу, туда-сюда. Цхьа кому-то цхьа доказать дан гӀеш санна цхьа. Бераш, хӀун дийр ду? И наука боху хӀума чӀагӀ мел ло Делан къинхетамца. И динехь берш цхьа дика, и хьекъал долу нах цхьа дика лахлуш бац, хьалабовлар доцург. И хӀун ду хаьа цунна, и цхьа шу санна шизоидаш цхьа партия йисар ю. И гатлуш, гатлуш, и суна ма хаьа, шу дийр ду? Цхьа шизоидаш хила мега, но просто цу хаттаршна цхьа жоьпаш леррина цхьа туьйра а дуьйцу, и хӀокху чохь вообще дан хӀун ду те? ХӀинца хьажал, например, хьажа лаьцна цхьа туьйра ду-кх дуьйцуш, Гихтар иза вац, Хасу. Хьажа, короче, буржалш тоьхна, дӀавуьгуш ву баха. Йо, дӀавуьгуш волу раз ял сеца баха, хьажа, цхьа керста зудий, берий тӀехдолийча, короче. Вана хьажа, и хӀун дара ахь динарг аьлла, полковникс хаьттина, цхьаммо хаьттина-кх цуьнга. Хьажас элар баха, и керста наха жоьжахати чуьра хьалабохур ма бу ша. Оцу моралех кхетаве со, со кхетарехь, хьо, короче, кафир хилча а, хьо милла а хилча а, хьажас полностью хьалавоккхур ву хьо жоьжахати. Иштта хуьлу иза, со цхьа хӀуманах ца кхета. Дера, веза сийлахь волчун бен ма ца хаьа, и тахана цунна хьалха дӀайоьдуш цунна гина йолу и зудий, и берий. Сийлахь вега. Далар дац, далар муьлха динехь хир дара. Ахь суна ах сахьтехь велха. Хьо дукха, ахь суна ах сахьтехь велха а воьлхуш, иштта на чувство давить деш, цхьа туьйра дийцина, юха цунах кхетаве хӀинца со, ва. Хьуна туьйрий? Хьуна туьйра дийцина ас дийцина? Собар де, и ца ба, хӀинца хьоьга дуьйцуш ву, просто короткий версия йийцина ас. Хьажа дӀавуьгуш ву буржалш тоьхна. Цо, короче, керста зудий, берий хьалхадалийтина. Вана хьажа, и хӀун дара ахь динарг, типа, иштта къо мийра тоьхна, керста ма ю уьш, короче, дальше дӀа хӀунда ца вахара хьо аьлча. Тем более, буржалш тоьхна, кефираш дӀавуьгуш ву, бехк ма билла иштта, ма дара аьлла. Юха иштта хӀун дара ахь динарг вана аьлча, и керста наха жоьжахати цӀера хьалабохур бу ша аьлла баха хьажас. Собар де, сан коьрта чохь мораль такова, хьо керста хилча, цхьа проблема яц хьуна, хӀунда аьлча хьажас нормально хьо хьалавоккхуш ма вуй. Давай по колочкам дуьйцу. Во-первых, бехк ма билла баха, ахь кху чохь оьшуш дац хьуна, хӀокху чохь хьан сторонник ша, хьо хӀума ала ваьхьар волуш, яхь доьналла долуш цхьа а вац хьуна, во-первых. А во-вторых, и муха лийр ву? И котам ахь решить дина дуй, собар де, ахь решить дина дуй, ахь решить дина дуй. Вай опрос йиш ю-кх вай. Мичахь ю вай опрос? Я метта ю-кх вай, хӀокху чохь дӀаяьлла муьлхарг ю, ма де, ма де, ма де, на личности переходить ма де, просто и цхьа туьйра дуьйцуш хьайна, Султан, хьо ца кхета, цхьа вай нехан киц делла, я цхьа, короче, хьо цхьа дийцар дуьйцуш валахь. Например, хьуна Аллахо цхьа хӀума передать деш, цхьа в виде какой-то басни, короче, цхьа хӀума хьуна доуьйтуш хилча, цунна тӀехьа цхьа мораль хила еза. У тебя должна ю дера, оцу мораль, вуьшта смысл. Хьажа, ахь вуьшта передать деш долу къамелан смысл ма ца хуьлу цунна. Со кхета ма веза, например, хьажа, кефираш хьалха хӀунда ялийтинарг. Юха цо вукхунга хаьттича, иштта вана хьажа, типа, кефираш иштта, и хӀун дара ахь динарг, кефираш ма ю. И дӀа ма яхийтина ахь саца а саца. Вукхо ша керстанаха хьалабохур бу аьлла жоьжахати чу. Хьажал тӀаккха. Нах, со муха хета? Пайхамар. Со хӀинца кефир хуьлу, со керста хуьлу иштта, кефир. Со пайхамар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀиттина хилла болу цуьнан умматах хилла берш, дуьххьара муьлш бара уьш? Цунна тӀаьхьахӀиттале, цунна дин чу бахкале муьлш бара уьш? Грабители, караваны, убийцы. Тахана любой сан бусулба ваша вуй, дине веана волу. ГӀазкхаш. Нормальный нах бара кхуьш, чу Ӏовдалан тӀаьхьахӀитталц всё. Нормальный нах бара. Любой керста потенциально бусулба. Алло, алло, хьо ца кхета нах, Макаемшин, короче. Кефир ша ю хьайо. И чекхъялитина хьажа, цул тӀаьхьа и хӀун дара ахь динарг аьлла хаьттича, и керста наха жоьжахатех хьалха бохур бу ша аьлла бахьаш. ТӀаккха цунах со хьажалахь. И муха хьалха бохуш бу, ойла йиний? Ду дера, йина дера. И цу тӀе воху, нормально. Кефир санна дӀалелаш хилча, всё равно хьалавоккхур ву, иштта вар ду. Алла дела. Бала ма ген делал. Дине ва, дукха нах дине ма балийна, хьажа хьуна ца хаьа. Дукха нах дине балийна хьуна цо. Хьалха баьхна хӀума ма хуьлу цо, Делан къурбан, цу же автомат. Хьо ца веш воьлуш ву иштта. Кефира ма хьо эл вешар ву, а дешнал къамел. Хьайн дага цхьа оттар еш ву. Хьайн дийциг со стагӀа ладу а. Хьо цхьа боьха атеист ву, стопудово, хьо гӀойче. Делахь ву, хьо ца веш век атеист вала, со ала мегар ду хьуна. Хьайн луъург ала мегар ду хьуна. Хьайн размышленеш ладу а, запись ю. ИбрахӀим, хьуна хаьа ца хаьа суна иза. Мухьаммад пайхамаран первый тӀаьхьахӀиттина хилла болу бусулба нах бац. Царна юкъара дукхаберш цуьнан тӀаьхьара дӀабевлла-кх цо, именно иштта ша Аль-Бурак тӀехь ирхван хьавеана аьлла истори йийцина хан юй. Эцу хенахь Абу Бакар хьа а кхайкхина, хӀара хьан накъост ехар дан волавелла моьтту шайна. Цхьана буьйсанна Иерусалиме ван хьавеана бохуш, къамел дан волавелла хӀара бохуш. Цо Абу Бакарс аьлла, цо и багӀахь иштта ду-кх аьлла, эцу хенахь цӀе а тиллина цуьнан Ас-Сиддикъ аьлла, бакъдерг дуьйцуш верг аьлла. Оцу моментехь дӀасакъаьстина ю ислам, христианство, иудаизм, и ислам ю эцу христианство, иудаизмехь полностью дӀакъаьстина ю. Вот с этого истории, с этого момента полная, короче, иудейш даже дӀавала уже, короче, дукха тӀехваьлла, короче, дӀатеттина ву эццахь иза. Дукха бусулба нах тӀаьхьабевлла цуьнан, цо истори йийцинчу хенахь, хӀара реально уже ехар дан волавелла хьуна аьлла, хьуна ца хаьа. Ну, эццахь дуьйна гӀелдала доладелла ду-кх бусулба дин, дуй? Эццахь дуьйна гӀелдала доладелла ду-кх бусулба дин, дуй, ахьа дийцар? Эцу истори тӀехь дӀасакъаьстина и типа ша причислять веш ма хилий, Мухьаммадо, иудаизм юй, короче, типа общий пророкаш бу, хӀунда диниг ю, я из вас бохуш, со шуьниг ву шуна бохуш, суна тӀаьхьахӀитта бохуш хилла цо. Иудейш цуьнан тӀе а боьлхуш, хеттарш а деш, короче. Но шайн цхьа общий цхьа Ӏамал юкъаметтиг лелош хилла цара. ХӀара, короче, уже церан на святое место, на Иерусалимский храм, короче, уже посягать дан волавелча вукхара, хӀара, короче, дукха генавала волавелла аьлла, истори йийцинчу, эццахь дӀасакъаьстина бу-кх уьш. Там уже вражда дӀайолаелла-кх церан цигахь. Хаза дийцар ду хьайниг бакъдолуш. Султан, цхьа хаттар дара сан, и бусулба диний, и нохчийн тешам бац, Делан тешамий, оцу бусулба тешамий башхаллой, Ӏалашой хӀун ю эр дарий ахь, хаьий хьуна, йовзий хьуна? Йовза а йовзуш лелаш ву хьо, я ца йовзуш лелаш ву хьо? Интересно дара-кх суна. Философско, психологический юй, направление эр ду-кх вай хӀинца. В этом плане дона, хаьий хьуна вообще цу шина башхалло? Оцу шина кхетам, шина тешам башхалло эр дарий ахь? Сан кхетам-м вайшимма даже буьйцур бац хӀинца, хьан кхетам хьалаьцча, хьо тхан бусулба динехь вац ахь багӀахь, Далла ларвойла бусулба стаг эцу хьоле волу. ТӀаккха хьо хӀинца дӀахаттахь, вай нохчий Дела тешам бу-кх сан эр ду ахь, ас а эр ду, со бу делахь сержант, хьо тӀаккха. Ахьа ма боху, хьо древность дӀавоьдуш ву, ткъа богиня хьуна яхь диниг, муьн яхь диниг, уьш обделить ма бе. Цара обидеть ца дийр ма ду. Уьш ша бу ца боху ахь. Дела воцург кхин а цхьацца богиняш, цхьацца движенеш ца хилла. Уьш мича хьуш бу ахь? Просто хӀинца хьуна дезарг хӀун ду? Единобожие, ислам бу кхаа векехь хьаеана хилча, хӀинца Ӏайха тӀе и лаьцнарг, цунах цхьа конкретно дац, цунах къестийна йоцуш, цхьа единобожие, цхьа тера цхьа хӀума хила лууш, цхьа Дела бохуш хьан вохуш ву. Хьайга хаттар ду, цул тӀе, хьо вуй те искренне лелаш? Хьо хьанах тешаш ву те? Хьо стенах тешаш ву те? Султан, нохчаша цхьанне Ӏаьржа тӀулг тӀе огнеш баьхна бохуш хезий хьуна? Баха оьшу-м дац, хьан баха и тӀедиллина ду? Альбурак, сабар делахь, хьан йиш ялахь, цхьана минутан сабар делахь. Султан, ас бохуш дерг хӀун ду хаьий хьуна, хӀара чохь кхечанхьа болх беш болу хӀокху наха, масала, бах ас, хьо саннага иштта цхьа хӀуманах тешаш тӀаьхьавезаш верг хуьлу, шен целенаправленно оцу направленица шен болх беш нах а бу. Вайна юкъахь дуй, нохчийн мотт буьйцуш, суна бийца даже, кӀоргеро даже, шира дешнаш хууш, нохчийн мотт хууш нах бу вайна юкъахь лелаш. Со хатта гӀертарг-м, Султан, тахана, хӀинца хьо вахьа вуьйту хьо оцу деталеш яц, тушалли, важи, важи, важи олий, ты деталям пытаешься вернуться. А я, наоборот, пытаюсь тебя вот за руку взять, поднять выше всего этого. И ас хьоьга бохуш дерг хӀун ду? Объективно, концепция, хьо нохчи, хьо даггахь, нагахь санна хьо дага царний дон, хьо нохчи ву аьлла, и къобал а дина, и теша а тешаш, и сийлахь а хеташ хьо лелаш валахь, бусалба дин тоже цӀена а хеташ, ахь тӀе а лаьцна хьо лелаш валахь боху хьуна ас. Масала, цуьнан концепция хӀун ю? Философия в психологическом плане, верование твоих предков эр ду вайшимма. И философский, психологический концепция ислама. Масала боху хьуна ас. Я не исключаю, хӀинца билггал даьккхина, ислам ца боху хьуна ас. Вообще религия, да, вот, ислам в том числе. Сейчас, в данный момент, мы обсуждаем ислам, я поэтому говорю. Ислами хьан дай буй, церан, вай дай, церан тешам, кхетамий концепци башхало эр дарий ахь хаьий хьуна, йовзий хьуна хатта гӀерта со хьоьга. Хьо цхьа кегийра хӀумаш дац, цхьа мелочь ю, хьо единобожий, пророк сар эларий, важа эларий, моральный ярий, совесть ярий. Я даже не хочу с тобой обсуждать, потому что нагахь санна, если ты из второй группы, которая целенаправленно работает в этом направлении, ты никогда это не признаешь. А я тебе могу обосновать всё это. Кхетий, каждое свой слово. Милош, давайте вот тикток чохь и тему продолжить, эй, вай хаза хаттарш деш. Ответы, вопросы, спокойно, взаимоуважение, дин дуьхьал цхьа а вац, хаттарш ду тхайгахь просто. Вот у людей вопросы. Султан, Султан, цига деш вала, суна новкъа дац, суна чу чохь, кху чохь суна башхало яц, ас Султан, любой тикток чу хьадуьйла. ТикТок чохь важа пассив и хир яц цу чохь. Цхьа оьзда йоцург. ХӀу хир ю? Вендетта хир вуй бах. А, цигахь чӀогӀа, короче, взаимоуважение шайга, короче, цхьа жимма оскорблять деш, сити. Да, да, выпачеш, да, шляп дӀайоккхуш, ластаеш. Да, аркхуш ву сразу любой наг, вот, кто бы там ни был. Арго, цхьа хӀума уточнить дан луур дара суна, хӀинца и оскорбление, и мичахь, вот где это вот начинается, и за что там, не знаю, микрофон выключить, за что вот спустить человека, иштта цхьа уточнить ца дичи, это очень-очень общевзято сказано. Дехар дукха вариант. Со стороны модератора чувствует, допустим, он сказал, иштта предупреждение, йо, шо, кхуза предупреждение, йо, наверное, суна ца хаьа, цхьанне ца хаьа, просто так, как получится. Буьйха къамел ца деш, со Ӏа ца ло, цундела Ӏа тӀаккха ца ло. Ас и хӀунда боху хьуна аьлча, и вот вчера там стояла попытка номер 5. Это как бы, можно сказать, 5 целых дней уже было вот цу моментехь конкретно, да, язйина. И если вот мы не будем меняться, то вот эти вывески, они вообще мах хӀума ца хуьлу цунна. Цундела дехар ду массаьрга, максимально старайтесь себя контролировать. Хала делахь а, хала ду, я знаю, но надо, надо. Я вообще не думаю, что даже с 50-й попытки у нас получится. Но, по крайней мере, есть ориентиры, куда стремиться. Ну, уже получше же всё равно. Цхьа жимма гӀоле ма ду ситуация, не слушаю. Суна, ну да, вот я тоже. А? Суна цунах гӀуллакх ду аьлла хета хьуна, просто мы в процессе эволюции, в отличие от некоторых. Если кого-то, Султан, например, да? Хьан ю TikTok, ю а, Султан? Ю дера сан, хӀунда яц? А вот, всё, а вот цига къамел дийр ду аша цига, аша вовшах аккуратно. Взаимоуважение полное. Дика ду, да, чу вовсу тӀаккха. Ссылка кхуза чохь хир ю шуна, ну, марш. Суна нийса цо хетарг чохь йолийна дискуссия яра, чекхъяккха езаш хилла вай. ИбрахӀим, хезаш вуй? Пока кхузахь ву. ИбрахӀим, и до каш чохь цхьа допрос еш хир долу ши ангел дацара? Цхьа тӀамӀазош аппарат царна, цхьа допрос еш цхьа ши ангел хир долуш ду, уьш муха хир долуш ду хаьий хьуна? Муха, тера дуй гӀаьста полица? Уьш негарш хир болуш бу боху, сийна бӀаьргаш болуш. В масках хир бу уьш? Муха хир бу бара? Негарш вала, нормально ду. И зуд племя юкъе ца хилча. Альзут юкъара хила там болуш бу уьш, Ат-Тирмизи, 71-я глава, мучение могилы. 1071 хьадис ду, сообщается от Абу Хурайры, да будет доволен Аллах, что посланник Аллаха сказал: «Когда хоронят умершего, или он сказал одного из вас, к нему приходят два ангела чёрного цвета с синими глазами, одного из которых зовут Мункар, а другого Накир. Они спрашивают его: „Что ты говорил об этом человеке?“ Он сказал то, что говорил раньше», бохуш, хила ду кху. И сахьихь хьадис ду. Шейх Альбани сказал, хороший хадис, Ат-Тирмизи сказал, хадис Абу Хурайра хороший, гӀариб ду аьлла. Пятницехь велларг ялсамане воьдуш вуй хаьий шуна тӀаккха бусалба стаг? Аль 73-я глава ю, о том, кто умер в пятницу. Да, три привилегии, ну. КӀел тохна велчи водаш вуй теша? 1705 передаётся от Абдуллаха ибн Амра ибн Аль-Ас, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха сказал: любого мусульманина, любого боху, шиит валахь, суннит валахь, башхалла яц, который умрёт в день пятницы или в ночь пятницы, Аллах обязательно защитит от наказания могилы. И кхаъ хьан-хьанний болуш бац шуна, и пятница а валар, и пӀераскан буьйса а бу, и хьан-хьанний болуш бац шуна. Маршалла ду шуьга. Султанин бала хьари. И хӀу иза, и пятница веллачун велларг эцна, кош Ӏазапах Аллахо ша ларвийр ву аьлла боху хӀокху бусулба сага. ХӀу ю Аллахо. Дика лай вуй, дика лай. И ву, цунна болуш бу и кхаж. Хьан-хьанний болуш бац. А ца догӀу шу? ТикТокер, ТикТок чу. Хьо чохь а мега ТикТок йоцурш? Амма я яц ТикТок. Со ТикТок ша ма яц со. Аккаунт ши. Тхан халкъ карабеана чӀарна а бен дӀа а баьккхина, дӀабаьхьи-кх, Фарго. Оцу Султане хьаьжча, гонна Аллахье уггар дика лай, самма Ӏовдалниг вуй. МашаАллахӀ. Ма хьекъало ца хьийзо-кх, хьийзо. Ма сеццо-кх цунна и саца. Бурак, хьо дӀавахале, и хьадис номер кхин цхьа зала. Муьлханиг ду? Насчёт пятницы, пятница, хьо велчи, ялсмане кхочуш волуш ду хьадис дуьйцуш вай. Я не всё услышал просто. Не ялсмане, а могильные мучения шуьй уьш. А, всё, так, это он. Он говорил, что я тут вот имама видео видел, где он говорит, там нету разницы, а пятница, я мархи батта велчи, это я не знаю, что хьо ялсмане кхочуш ву, что, по-моему, что ещё. Ай-Бурак, кхин цхьа хаттар ду сан, хьан хан ялахь сан, и Сахих Муслим дара моьтту суна, 179-й хьадис, цигахь. Хьажа вариант ю. Кхетта, хьажар ву. Цхьа момент ас цигахь хӀинца, суна интересный йолу момент разъяснить до, там вот описывается завеса Аллаха, чтобы вот и цун сияние его лика не поглощало все его творения. Вот у меня тут как бы противоречие. Если вот эта завеса от Аллаха, она тоже должна быть поглощена. Иначе, или другое объяснение, то, что вот эта завеса, это не творение Аллаха. Цхьа мутна дагайогӀу суна и завеса, типа из света ю бохуш. Яра цигахь иза цуьнан шархь юьйцуш. Ю, из света, а вот Абу Бакр говорит, вместо света из огня. Ну, это как бы из чего оно, это мне не так сильно важно. Там говорится то, что вот сияние лика Аллаха поглощает все его творения. И ца хилехьа, дуьйцу хьалха. Так, по идее, если вот эта завеса от Аллаха, это тоже туда входит, если все от Аллаха. Но оно не поглощается. Так получается логически то, что это не от него, это творение, вот эта завеса именно. Неважно, из чего она. Логика запрещена. Когаш тӀехьалар буьлуш ма бу бусалба динехь. Насх дечу хенахь мачаш цӀанош, бохар цӀанош яц. Кхетац, кхетац, а бохучунах, но просто вот и все его творения были бы поглощены, и все цуькъдохуш, как бы это полностью шадерг ал все ду или как бы юкъа ца дохуш, не полностью все. Ну, хьайн вариант хилахь, иштта хьожур кху цигахь. Он дика хуур ду и разобрать. И муьлхачу сборник чохь ду те под этим номером? Суна карийна вообще не наступит час до тех пор, пока солнце не взойдёт со стороны своего запада бохуш. Ду иза? Сахих Муслим дони, хӀинца тут дополнительно указывается книга первая, хадис 350. Или книга первая, хадис 343, а иштта дополнительную информацию. А вуьшта в общем, sunna.com чохь хьаьжча, там на английском и на арабском есть. Там просто вот под номером Сахих Муслим 179А, иштта цигахь хьадолуш ду. Рамштайн, по исламу чума хӀу ю хаьий хьуна? Чума боху и цамгар? Да. А иштта хаттар деш лаш, цхьа галдаьлларг хир ду, как минимум, можно над чем посмеяться. Ца Это остаток наказания или мучения, ниспосланного на группу сынов Израилевых. Ат-Тирмизи чуьра ду, 1065, 1065 хьадис ду, шайх Албанис достоверный ду аьлла долуш. Полностью, так, Кутайба передал нам, что Хаммад ибн Зайд передал нам, бла-бла-бла, короче, что пророк, да благословит Аллах и дарует ему мир, упомянул чуму и сказал: «Это остаток наказания или мучения, ниспосланного на группу сынов Израилева. Если это произойдет на земле, где вы находитесь, не покидайте ее. А если это произойдет на земле, где вас нет, то не покидайте ее. Вы обрушите на нее». В этой главе также приводится хадис от Са'да, Хузаймы ибн Табита, короче, да, бла-бла. Хороший и достоверный хадис. А какого века вара и Тирмизи? Ва? Аль-Тирмизи вац, какого века он был? Да, жима тӀаьхьо хилла иза, век дага ца йогӀу. Цхьа кхин хьадис ду, шина стага тезетахь тоьшалла, дика стаг варах тоьшалла дина, ялсамане гӀур ву аьлла лоьхуш вара со. Амма тӀекхаьчнера со юха. Рамштайн хезий? Ат-Тирмизи, 1058, юха 1059 дон, интересно. Деша хьайна для себя. 64-я глава чохь, хвала покойного аьлла глава чохь дон шу. Насчёт погребения аьлча, насчёт доӀа дар, эцнах лаьцна доккхий дуй, где в 1058 хадисе пророк это говорит, это обязательно, а в 1059 уже Умар аль-Хаттаб это, Умар ибн аль-Хаттаб это говорит. Да, хьай гарантированный ю. ХӀинца 1059 хадисе цигахь цхьаъ свидетелех лаьцна хаьттина дац шаьш боху посланника Аллаха. А вот там даже и двое хватает свидетельства. И так уже обязательно хуьлу. Тезетахь цхьана шина стага доӀа дичхьана ялсамане гӀур ву-кх, цхьа воккха нах кхойкхуш, цхьа тезеташ хӀиттош, хӀума дан оьшуш дац, цхьа ши стаг кхайкхина цаьршинна доӀа дайтичхьана. ДоӀа дайча, аьлча, тешалла дан оьшуш ду-кх цигахь, и всё. Цигахь обязательно доӀа дан оьшуш дац, просто тешалла, и всё. Да, да. Фатима дӀайолучу хенахь, буьйсанна Фатима дӀайолучу хенахь, Ӏелица доӀа даккхий цхьаъ хиллий те цуьнца? Цо ша дӀайоьллина бохуш дуьйцуш ма дара. Если вот углубиться в эту тему, къематчу дийнахь, иштта даже животные будут свидетельствуют, иштта хӀума дойзонца нах лаьцна. Есть ли такое? Ассаламу Ӏалайкум, де дика хуьлда массеран, нохчий, баккхий берш, жима берш. Ва Ӏалайкум ассалам, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Пока хӀинца дийца хӀума дац, дац йоккху чохь. Кхузахь разный хӀуманаш ма дуьйцу. ХӀинца тема ю дӀаюьйцуш насчёт свидетельства. Цхьаъ велчи, цигахь шиъ свидетель хуьлу, который засвидетельствует то, что он был мусульманином. Уже Аллах обязан поселить его в рай. И обязательство тӀейиллина ю цунна. И вот у меня был вопрос, можно ли животным тоже свидетельствовать? Например, у меня вот аквариум, там семь рыбок, плюс кошка и собака. И они домашние, вот кошка и собака, они постоянно дома. Чуьра ара ца довлуш. И плюс вот аквариум. ТӀаккха они будут лучше свидетельствовать, так как они постоянно дома, цӀахь ламаз деш, шайна марха кхобуш, они же будут лучшими свидетелями, чем люди, которые не всегда с тобою рядом, по крайней мере, дома. То есть вопрос заключается в том, то, что будут ли они свидетельствовать или нет, да? Могут, да. Ну, будут, могут ли они, что вопрос у тебя. Они хадис ума доизел. Ну, если лично меня спросить, я вот думаю, скорее всего, да, они будут свидетельствовать, потому что ты завёл это животное, ты несёшь ответственность за это животное, и, соответственно, ламаз деш, если ты неправильное действие делаешь на примере, это животное будет видеть. И, соответственно, можно тут правильно подумать, и скорее будет свидетельствовать это животное. Но логику если включать, я так думаю. А если вот эту логику немножко дальше продвинуть, скажем, там, мухи, мошкара какая-то, вот насекомые более, которые не связаны с тобой, где-то там в углу паук висит всё время над тобою, наблюдает, он тоже может свидетельствовать? Скорее всего, эти уже вот, я думаю, то, что лишь те существа, которые как-то либо с тобой соприкасались вообще именно. Об этом думаю я. Не все до единого, все животные мира в один ряд, нет. Лишь те, которые именно соприкасались за период твоей жизни, я думаю. Может быть. Физические прикосновения хила еза куьг, это или чисто взглядом уже хватает? Физически, помимо этого, видя тебя, у них же зрачки есть, глаза есть у существ, соответственно, как А свидетельство это тоже включает. Запретного животного будет принято, например, свинья? Это уж я не знаю. Они же тоже творение Аллаха, хотя он их считает нечистыми. Но если все животные, если именно цигахь конкретика йолуш далахь, скорее всего, да, если он как-то соприкасался, имя бьё животное, яла, ну, свидетель же. А вот А если ты с ним соприкасался, например, к свинье прикасался, он может засвидетельствовать против тебя. Аллахо аша запретить йина йолшехь, он прикасался ко мне, а против него свидетельствовать йийр дац. Цхьа хаттар ду. Боьха муха хуьлу животное? Дала кхоьллина яц уьш, Аллах кхоьллина яц уьш? Абрек, хезий хьуна, бусулба вуй? ХӀаъ, ву, алхьамдулиллахӀ. АллахӀе нохчийн мотт хаийти, хаьий, курсе вуй хьо? Ну, это, конечно, странный вопрос. Не знаю даже, как ответить. Прямо ответить или вопрос с подвохом как-то? Не, прям вопрос ду, АллахӀе нохчийн мотт ас бийча кхетий те? Скорее всего, да. Ас ламаз нохчийн маттахь дича, со хӀун дуьйцуш ву кхетар ма ву по-любому. Насчёт этого не знаю, но, скорее всего, кхетар ву. Я так думаю. Ламаз далахь нохчийн маттахь. Бу цо дуй, Ӏаьрбийн маттахь ца дина. Цхьа пал буьйцу хӀума, ну, и ду. Хьуьй ца кхета, тӀе ца лаца, там бу цо Ӏаьрбийн маттахь ца дича. Думаю, так, скорее всего, да. Для этого же предписание же есть с конкретикой, что да как, я думаю. Ӏаьрбийн маттахь масийтта значение, 12 миллион дош ду ма боху, ахь цхьа ийяка ца алуш, ийяка алахь, короче, хьо вообще, короче, дӀаяьлла хӀума лоруш ю. Ахь хӀун юьйцу ца хууш, ахь цхьа хӀумаш юьйцуш хир ю Ӏаьрбийн маттахь, хьо кхеташ валахь, нохчийн маттахь дан ма деза дичи, АллахӀа тӀе ца лоцу, тӀе ца лоцу, цхьа тамашийна хӀума дац. Валлахь, эцу тӀехь суна хаам ца, иштта муха жоп дала деза хьуна, валлахь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. БатӀал Шишани, наркоманы, шмары и дальше, и дальше. Маршалла ду, нохчий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатух. ХӀун боху, Сергей? АллахӀе нохчийн мотт хаьа ца хаьа, и вычислить деш дара тхо аса. И хаьа, ва, интересный вопрос. Ну, хаьа. Абрекс хаьа бах цуьнан, и, но тӀе ца лоцу бах, но иштта элира, муха элира Абрекс ца кхийтира. Цхьа конкретно жоп ло аьлла хаттарна, бусулба. Может быть, да. Я не говорю то, что это всё. Абрек, чу Ӏилма долуш ву шуна, да, цуьнан ладогӀа мегар ду шуна, селхана ладогӀа хьийна со. Ваша, ма Алла, да, валлахӀи, бадийца ца оьшу хьан Дела де те. Марш вол, марш вол, Абрек, вистхила. Да со пока ма ала гӀерташ вац, йоӀ ю ас. ГӀоза, гӀоза. Нохчийн маттахь дехча баш хезаш тера дац цунна, Албуракъ, да? Нохчийн маттахь дехча. Обязательно. Ас муха бахара хаьий хьуна, аса минца, Ӏаьрбойн маттахь цхьана доши 500 миллион значение ма яй, 12 миллион дош долуш. Ас хӀинца и ламаз дечу хенахь цхьа ийяка бохуш, цхьа дах деш ца олуш, ийяка аьлла, короче, дӀааьлчи, цхьа кхин значение хуьлу цуьнан, цхьа солнцепоклонник, цхьа, короче, цхьа движение хуьлу. Ден дечу хила там бу буй? Да, да, цхьа ден дечу, цхьа хӀу хила тарло цигахь. Да, хӀу кхолладала, 12 миллионов хилча, вообще любой хӀума хила там. Да, тӀаккха аса кхета а кхеташ, веза Дела, воккха Дела, хьайн къинхетам бе ахь, сан къомах, сан махках, массо а дикачу нахах бохуш, ас со кхечу маттахь и ламаз, Ӏамал йича ца волу Дала. Ца кхеташ ву те, тӀе ца волу те цо аьлча, цхьа йист яккхарш дара тхо Абрекцани. Сан кхетаме, иштта нийса ду, хӀунда аьлча, дукхахболчара, и доӀа дечу хенахь, дехачу хенахь, шаьш хӀун доьху, хӀун дуьйцу ца хууш ма дуьйцу цхьаболчара, Ӏаьрбийн мотт дуьйцучу хенахь, вообще бохург хӀун ду ца хууш. Да. Суна хетара, и шен маттахь кхета а кхеташ, я хӀун боху, выразительно, гӀоле ма дара. И хӀунда ца магадо ца хаьа суна. Дукха нохчаша амин баьхна хир ду-кх, молла Къуръан доьшучу хенахь, 4:24 доьшучу хенахь, цо цхьаъ доьшу моьттуш. Ду, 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 ду. Дукха ду. Ду, кхин галдаьлларш бохучу хенахь ма хир ду. Кхин тезетахь и гал мел даьлла, доӀа дина хир ду-кх, ша хӀун юьйцу ца хууш дагара. Не, со эца юкъ гӀерташ ма хьолар цунах. Скорее всего, да, мегар ду хета суна, если от сердца дагара хьо иштта деш хилахь. Но здесь, скорее всего, большая часть ещё влияет общественный уже как-то мнение, да? Да, уже как-то общее мнение большинства так устроено, если на арабском, соответственно, и так и стоит делать. И нету тех людей, может быть, есть, но просто как-то скрываются, которые не делают как-то, например, нохчийн мотт ма-аллара, окху шуьга дукха ца Ӏаш, нохчийн мотт дан мегар дуй те, тӀелоцур дуй те. Скорее всего, тӀелаца а мега. Ты же это делаешь ради себя, Делехь тешаш хилча хьо. Ну, Абрек, если вопрос мнение большинства учитывать еш хилча, тӀаккха, например, рузбане Ӏаьрбойн маттахь доӀа, ламаз хьайн чохь нохчийн маттахь дан деза, дезий дан? Но это от человека зависит, кому как хочется. Ну, а сам на арабском, если я что, ламаз, как полагается, да, то есть нету такого. То есть разделяться деш именно нохчийн маттахь деш хилча, нохчийн маттахь дийр ду ас, нету такого у меня. Каждому Приоритет больше хьенан ю аьлла хета хьуна, ахь хӀун дуьйцу хууш деш долу Далла Ӏамал яц, и приоритет ю аьлла хета хьуна, я хӀун дуьйцу ца хууш, цхьа вал балай, вал балай бохуш, цхьа хӀума цхьа деша а деш, хьала а гӀеттина, хьайн я куьг тоьхна дӀавоьдуш дерг приоритет хета хьуна, мила хета хьуна. Ца хезар ма микрофон ца жимерон йоне айдацара. Повтори вопрос. Ай, хӀун дуьйцу хууш, хьайн маттахь деш йолу Далла Ӏамал гӀоле хета хьуна, я хӀун юьйцу ца хууш еш йолу Ӏамал гӀоле хета хьуна? С одной стороны, провокационный вопрос, конечно. Я лучше воздержусь от ответа. Воздержаться, да, со муджахид, Аллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Со Аллахьан лом ду, меттачу Аллахьан везан. Ас воздержаться дийр дац. ХӀинца хьажал, и цо муха боху. Хьуна нохчийн маттахь Дела, хьайн кхетам бац, хьан кхета ма кхето нохчийн маттахь деша. Хьайн Дела хӀара шадерг кхоьллинарг вуй, цуьнга хьайн маттахь дехар гӀоле хета хьуна боху, я хьан Ӏарбойн маттахь вешаш ма вац яра. Балбалай, балбалай бохуш ван цо муха дуьйцуш, Аллахьан мостагӀа ву. Кхуьнца къамел доцца ду. Ткъа мичахь ву хиъначул тӀаьхьа сикир головка йоьдуш ю, кхо деден. Бунчу юха ца вогӀу, буса бунчу юха ца яьлла. Вуьшта Аллахьан мотт буй, уггар беза мотт, Ӏарбойн мотт бу. ХӀунда аьлча Къуръан Аллахьо Ӏарбойн маттахь даийтина. Сура, аят ду и цунах лаьцна Къуръан чохь. Я ниспослал Коран на ясном арабском языке, как арабский судебный, как арабский законный. А кхин цхьа хӀума а ду. И ша, и Къуръан Ӏарбойн маттахь ца даийтинехьара, иза Ӏарбаша шен Къуръан пайхамарца тӀулгаш хьоькхуш хьокхур дацара аьлла, аят ду. Хьуна ца хаьа, суна хаьа хьуна цунна жоп муха дала деза. ХӀара Ӏарб мотт Аллахьан мотт бу. ХӀара уггар беза мотт бу, хӀунда аьлча ялсаманехь буьйцур берг хӀара бу, жоьжахатехь буьйцур берг хӀара бу. Аллахьан Ӏарбо мотт бан кхин цхьа а мотт ца хаьа. Цундела ахьа нохчийн маттахь дехча, цунна хьо ца хеза. Это, и ду кхузахь дерг. Кхин цхьа а хӀума дац, иштта жоп ло хаза боьрша. Цуьнан дуьхьал догӀуш аят ма дай, цуьнан дуьхьал догӀуш аят ма дай тӀаккха: «Я создал народы разными, чтобы они узнавали друг друга», аьлла, тӀаккха цуьнан нохчийн мотт хаа безаш ма бу. Но хӀинца мас дац цунна нохчийн маттахь ладегӀа, хьо Аллахьаца къовсалла ца воллу. Аллахьан шен маттахь доьхийла лаьа кхуьнга, хӀинца ахь цхьа нохчийн кафирский, языческий цхьа мотт бац, которому вообще больше, чем исламу, несколько тысяч лет. Ислам вообще муха даьхьа, ислам хӀун ю, пайхамар мила ву, Аллахь мила ву ца хуучун дуьйна буьйцуш болу языческий шу нохчийн мотт буй, и ца беза Аллахьан. ХӀунда аьлча Аллахь седьмой векехь бен мода ваьлла вац, а нохчийн моттий, хьо дуьнен тӀехь уггар къена мотт бу аьлла. Бух бара просто нохчий шайн хӀуманна тӀехь балахь тахана. Нохчашкахь пачхьалкх яц, нохчашкахь мохк бац, нохчашкахь даже демократический пачхьалкх а йолуш шайн хӀума дац, и дуьйцуш хлеборезка хьалагӀатта а бакъо дӀахадина. ХӀунда хадина? Нохчий тахана нах йоцу дела. Нохчий нах балахьара, и хадо дацара. И цӀара а иккхина, Авторхановс ваха а вахана, цхьамма таг, и цхьа масийтта накъост ду цигахь, Дала мукъ лахь, уьш а вай аса деши доьгӀна, деши царна яздеш, аса дика даг могӀанаш буьлуш. Хаза церан цӀарах урамаш, церан цӀарах сквераш еш, Дала мукъ лахь, дӀанисвар дуй. Иза Авторхановс дин, нохчий къам дац, иза Казахстане степашка аракхоьссина долу. И цӀа дерзадайтар. ХӀета, цхьа Аллахьиг доьхуш ца Ӏийра хьуна, цхьа Ӏункар хуьттуш, доӀанаш деш, Аллахьо дӀанисдийр ду бохуш ца Ӏийра. Хаза ара а ваьлла, дуьненан низамаш хьамир дац, ша долу дахар. И нохчий къам юхадерза, охьа а диллина дӀавахара. И нохчий къоман къонах ву. ХӀета, и ву нохчий къоман къонах, 100 процент. Оцу керча а керчаш, тоьпаш етташ, тӀе яла цӀе етташ хиларх ца хуьлу къонах. Шахид ма пӀетахула, елла дӀаяьлла атта ю хьо дуьнен тӀера. Хьо дуьнен тӀехь таг хила ваха ду хала. ХӀета, таг хила. Хьайн къоман, хьайн махкан, хьайн нахана пайдехь хила. Иза къоман цхьа пайдехь хӀума а дитина, иштта дӀаваха хала ду, иштта дӀавала. Да, елла дӀаяьлла, тахана ара а иккхина, елла шахид ма пӀетахула, елла дӀаяьлла атта ду. Цхьа даккхий накъост долу, цхьа жирой лур бора аьлла лера. ХӀета. Вот, имам Шамил вуй тӀа къонах, шен къомана, махкана пайда бина дӀавахана ма ву иза, мича Имам Шамил, имам Шамил петух ю опущенный. Имам Шамил царский наложница ю. Это царский задание выполнить дина, яха йогӀун Калуге. Иже цига Калуге. Калуге хьаж ца оьху. Шен къоман боху собар де, шен къоман боху. Къамел дац, муджахидашний, Аллахьанний, умманний ву-кх герой уммы, муджахид. Лев Аллахьа меттача, хӀунда аьлча нохчий байа а бойуш, нохчий дайша вовшахкхеташ, гулам бина, шайн хӀума луьсташ бина, барт хуьлуьйтуш, марзо хуьлуьйтуш, казам бац чохь бежана ю, хаза хӀума кхуллий, муьлхха хӀума, зулам хӀума тӀедеанехь, хаза хӀума кхуллий, барт марзо хуьлуьйту, ойла а еш, хаза вовшахкхеташ шадолу тайпана, хьекъал деш хьалха, и тоьхна бердах бохуьйтинарг и ву, и обрыв чу кхоьссинарг, хӀунда языческий хӀуманаш ду аьлла цо, уьш Аллах реза вац аьлла. Вайна шарӀ, имамат, шарипат дӀахӀотто веана ву имам Шамил. Шайн цӀахь ца хӀоттина кхо степагал. Хетий? Хьа а веана, нохчашка шарӀ хӀотто деза бохуш лелла ю. Тахана а вайна и дин дуьйцуш ша йиш иза ю шуна. Цхьаъ таг яц шуна и дин дуьйцуш йолу молла, и дин дуьйцуш йолу муфти. Буква, арахь гениальная тема. И шайна и шариат ца хӀоттийна аьлла, цундела герой хеташ вуй те царна иза, и нохчашца хӀоттийна дела? Цунах лаьцна ву э дара. Дагестанехь ца хӀоттийна, нохчийша хӀоттийна дела, герой хетий те царна? Дагестанехь тахана шиъ гейкул долуш машина. Сауна ю, лаьцна ю, море я, разврат ю, малар ду дукхаш, шайн по кайфу, шайн кайф беш Ӏаш бу уьш. А вайна шайла мо лаьцна хьал эн вайн дин дуьйцуш ю. Султан Мирзаевс муха боху, ша ца яхканаш. Цхьана не поделился, но хьайоьдуш яц муфтиятан. Урвал кусочек, это узнали, его отправили. Цу хьалалели вай вийцаш ван. Хьалала хьанти яла, пенсия чутаевич. Я вернулся к себе домой, я дагестанец, баху. 10 лет нохчи муфти валушане, нохчи мотт буьйцуш. Нохчи бӀаьрг хьабаца безаш, буьйху суьйле хьакъ ю шуна. ХӀетий шу, нохчи Аллах вийцу ву и. Представь, дайш? Просто ойла еш туна, вай мел нах ца хета цу суьйлашна. Вай дайши олуш хӀума дацара, суьйле ойла а хила, цӀе мел вуьтуш валахь, суьйле валахь, и цӀоган кӀел топ чу яйта аьлла ма дарий. Вай дайша вайн дитина хӀумаш вай тӀера охьадисина, цундела вай цхьа опущенный цхьа хӀумаш хилла, даккхий къамелаш деш. ХӀун дара, кица муха ду вай, нехан дино уьш лахьвоссина аьлла. ХӀара динна лошадь, говр олу дин вай маттахь религи дош дан а дац. И цхьа кица тоьар дара хӀара хӀун ю хаьа, вай дайша вайн дитина долу. Хьадис ду шуна, достоверный, сахьихь. Нохчи кица ду иза. Нехан дино уьш лахьвоккху. Чужая лошадь высадит тебя в болоте. Тахана хӀара дин къам уьшал охьадоьссина, просто кхета маста яц кхарна. Эцу уьшал чохь вовше цхьа шеташ етташ, вовше тӀехула дуьйлуш, вовше тӀе бидаш хьоькхуш, вовше тӀе бехлуш, вовше доцург дуьйцуш, вовше цхьа буя меллаш юьйцуш, копошиться деш, иза болоте Ӏаш ду-кх вай эцу уьшлахь. ТӀехилла-кх вай тахана. Вай лар тӀе юха дерзал цӀена нах хила, къам хила дӀагӀур дац-кх вай. У меня всё. Лобовой доцуш, Эльбурак хьоькхуш хӀума яц суна чӀогӀа микрофон жима вай яра, но хезаш ма вара. ФМА шу вай ло. Лела, бала мел он сона, хӀокхун форма хьаэцна ваьлла со, Эльбурак. Маршал. Маршал хийла шуна. Да, маршал ду. Бурак, чехка ма хехка, ша, чехка ма хехка. Лела, маршал хи, маршал ду, масу. Нохчи приветствие, ел дицделла, сон кафирский, жахалийский. Лела, маршал хила, Дала могуш-маьрша лелойла ша вега. И бакъ волу Делах тешаш волу нохчи вац, иза Дала Ӏалаш войла. ХӀунда аьлча иц Къуръан чохь вуьйцуш верг вац, цунах тешаш верг таг вац. ХӀунда аьлча вообще ши копейка мах бац цунна. И чохь ерг эршо ю. И ас сайгара дуьйцуш дац, аш нагахь санна, яц боху. Вай экран дӀахӀитта уьш. И къобал еш цхьа нохчи гина вац суна. Цара жуьгташ язйина олу, пукташ язйина олу, бакъ хуьлийла дац. Ас боху хуьлийла дац. Ас а боху лично. ХӀунда аьлча я Султан, свободно, я иш любой не буду. Не, ты чё, Ань, сажа, 65 4, 33 49, 4 24, 2 178. Это инцест, педофилия, насилие женщин. О, мел ю цига? 50 аят, сура Союзники, 33, 37. Прямо пайхамар шен ден ши ваъ аьлла. Шен ден ши ваъ туннан еш верг хӀу, цунах хӀу олу? Вообще, хьовсийша, шен аса хӀара пайхамаран зитий шара дӀавахана шен кайфиг лелий. Нохчашна юкъахь цхьа уважаемый, цхьа массара лоруш. Вообще, вуй шу цхьа а вуйш, ден ши ваъ. Ца хаьа суна. Мила хьан лорур ву? Хьан таг хетар ву? Деш, туннаниг, цхьа таг лоруш, цхьа вуй вай уьш там. Вайш популярный, знаменитый, авторитет. Дош лелаш. Таг хеташ вообще вуй вай, ну, а цхьа. Вай мораль дукха низкий ю, цуьнан йоккха яц. Буто. Вай мораль яц и дукха низкий ю, цуьнан сан высокий яц. И сан высокоморальный далар, вай я балур ма барыш, дейшах туннана йирер. Вай джахилш ду инца и бусулба дин чу даун дац дик до конца. Я хочу лело, мах бачи, учитель, дагада, вообще не то, что я ли, что зуд яц, зуд бармя, стихум бармя, шичик, просто куьрт чуа, и мыслью, что даже, я хочу ли, я, да, оля, если там, битлех. Цхьа ойла цхьана новкъа хир йоцу, цхьа хьожа йогӀур йоцу, цхьа генна ял. Это таг яц, это я хочу его. Вообще ши копеек мах бац. Это, цун представь, цун да, хӀокхун нана, йиши, ваши. Церан бераш, вовше, хӀума дагахь долуш, вообще муха, вообще хӀу ю? ХӀу олу и цунах? Степагал ю-кх. И хьан а дина, пайхамарс дина, хьо вари дас дина, шу вари дас дина, хьан степагал. Суна ма ю, нохчийн къомана ма ю. Просто нохчийн къомо, ца олу къам аргалаьцна латтош долу. Ду шу. Ду просто аш лечкъина нохчийн къомо. Кхин дан хӀума доцуш, го баьккхина, аса делча, кхин яло цхьа а йоцуш, го дини чу цхьа, ворхӀ зуда йолуш яьлла шуна бохьа. ВорхӀ. Хьо зуда эшаш хьал дара цуьнга, приёмный кӀант кхосса а кхоьссина, цуьнгара хьаяьккхина, я хьаяло. Дуй къарбина, кхуза Аллахьан биъна болу. Аллахьан кхуза биъна дуй къарбина. Шун цо. Шен приёмный кӀант ма вина цо, кхуза Аллахьан, Къуръан. Ну и, короче, Аллахом клянусь, прямо перед Каабой, перед людьми. Э, нах, э. ХӀокхунах хӀу олу аьлча, хӀара хӀума лелийначунах хӀу олу? Ва со валахьара таг воьрша а яц, къотӀалийна хӀума ю бохур ма дара шара. А, хӀара ас лелийнехьара. ХӀара шайн ала доцуш, я хӀун я дести, я хӀун я, и шичиш кучали бой, и шайн пайхамар бохуш, нир сан суна йоцуш, уьш леш ма ю шу, тепагалш. ХӀара ас лелийнехьара, хӀара мергал дехкар ма дара, цхьана метта аравала ца вуьтуш. ХӀара таг яц шун бохуш. А хӀокхунах хӀунда ца олуш? ХӀунда ца олу, а? Шаьш нах йоцу. Нах яц шу просто. Я те яц шу, я боьрша яц шу. И те хӀумашка, зударшка долу доьналла ца тесна шуьга. Опущенный, шныришина шу хӀокху дино. ХӀун дийр ду, хала мел дерг тӀекхочуш? И Султани хьекъал лелар гирий шуна, цуьнан хьекъал муха лелаш ду вообще, тидам бирий аша? ХӀун аьлла хийтара шуна? Дала ма сецна лаьлла ду и ду. Вообще. Ва, Султан Ӏарбо ма ю. Ша хьал дӀадина къамел ма ду, чохь вай дац. Голосовой. Хьал ца Ӏамше, нохчи ма. Иштта хьан дигахь. Палестина 200 семей хьаяли. Пришмандохуш яц, отхойнохуш. Хьан Ӏанах йина ца уж, гӀовши тилила, шич вайна, полный шей. ГӀо юкъа, жӀали бохли, отхойнохуш яц, иш хьан целый городок, вахо, ши пускай, да, ши. Нохчис китаб ца деш бу, шайн цӀийнах хӀусамах бой. ХӀокху хьаяло, ша цхьа отхойнохуш, нохчи латта, хӀарарш лире, дӀаюьллур ма ю ши. До напалмом до гинел, таракан сан выжигать я шаря, ма ю ши жуьгташ сан. Это наша земля. Бохуш, дӀаюьллур ю шу. Хурайшич, хуйшинич, ю шаьш. Шайн варий дай кхузахь, бух кечвеш бу шун цара. Нохчи мотт Ӏамош бу шун уьш. Каждый божий день дӀа а хӀуттуш. Школе бугуш, нохчи мотт Ӏамош бу шун, иза пришмандохуш, массарна. ХӀета шош вайн хӀу кечдеш бу. Ара ма дийца боху хӀинца, представь. Ма дийца боху. ДӀайовла боху, йойур ю шаьш. А? А? И до цӀерачан, ден, нан, йиш ва шайн пайхамар бохуш, нир яц, уьш сан шу тӀе ца кхийдахьара, шуьца дерг хала дацара. Просто шу нах яц. Дела да яц шу нах. Цхьа принцип яц шу. Цхьа доьналла яц, сий. Даже Хали. По отношению к врагу хила еза. Халиф, со гулин и цхьа, гӀалгӀай махкахь цхьа кӀант вайн, и Дала гечдойла цунна, карийна иза. И велча цига тезетахь дӀасахьийзаш вара хьан цхьа палестинец, такбираш деш, хьалаваьлла йолуш, имам хьалаваьлча. Гиний хьуна видео? Ца гина, ца гина, ца кхиъна. Вайшинчул цӀена гӀазкхий мотт буьйцу. Вайшинчул цӀена гӀазкхий мотт буьйцу, доӀанаш деш. Поднимите вы палец вверх бохуш, дуй орт бохуш, такбираш деш, вара каш тӀе хӀоьттина. Вот, дӀадолалуш ду-кх шу, дӀадолалуш ду-кх. Дала гечдойла иза кӀантана, церан Дала хӀума собар лолда. Дела, хьо хӀара хӀума шу юкъахь хьахош дийца а ма ца лара, но нехан балан тӀехь, нехан зе тӀехь, нехан зулам тӀехь, нахана тӀебеана цхьа сингаттам тӀехь, и шайн хайп лелош лела шу хӀара тепахь йолуш. Это иштта даимна и ду-кх цара, тӀехь примазываться деш дац. К всему чеченскому, всему национальному чеченцев, ингушей. Это потому что и къам ма, и вож къам ша, къам на авангарде. После хребта, и хребет седочул, тӀе авангарде аьлча, ду и къам халат ца далуш. Цу национальный хӀума дӀа ца даккхуш, и хребет сломать ца далуш, хӀу тӀетесчи, хӀу гнобить бичи, багичи, дӀа ца даккхалой, не могут искоренить. Это самосознание, идентичность, национальность, национальный код, из къом, и просто сорвать ца бало-кх цаьрга Ӏорам гӀу бичи. Выжигать до Ӏорам кхаччалц. И Ӏорам, ю, хӀинца и Ӏорам хьабаккхечу лелаш бош. Это корень бац и нохчийн къоман. Ӏорам хьабаьккхина, и баго еш. И деш бу хӀорш, яьлча санна. Уггар хала момент тӀе хӀоьттина. ХӀорш Европехь еш ца го. Шен къоман тӀехуьттучу меттан цхьа паччахь конкурсана дӀа а йо. Цхьа а йистхуьлуш яц. ХӀара ша верг вистхуьлуш валаре, массернаш насиловать бойр ма бацара уьш. Я вац, суна ваьхха догӀум дуьйцу йо дуьнен тӀе иштта. ДогӀум дуьйцу йо, шен да велча, докъа тӀе хьаьжна деттарг. Хьо нохчашна чӀогӀа, короче, къиза ваха везаш, миччахь валахь шен хӀума дийца йиш йоцуш. Хьан бисел ваци, хьан нохчи ваци, таг ваци. ТӀаьхьа а яьллина, хьан ерзаш нуьйр. ХӀокху айча, хӀокху хьан дийш, хьош нуьйр, бусалба яц ма бо, хӀокху хӀун ду айча. Шен цхьа метте дохкий ши айча, хьан дийш. Со вешаш вац аш дуьйцучен. Собар де, суна ма го, аш дохкош шайн цхьа метте. Со-м как раз таки вообще вешаш вац. Шу хӀунда ца дешаш цунах? Аш хӀунда ца лоцуш те? Ас ма ца боху шу бусалба дац, аша-м хьаьнга а олу. Шайн бусалба вежаршка олу такфираш деш, олу шайн юьллу лелаш, шайна дин ца дойша. Ас я хӀинца ворхӀ ду, ворхӀ аятий, пайхамар хьадис тӀе тойша боху, ас шу цхьаъ бусалба яц. Цу шин бохург дӀабо, шу деш, ас и бахарха, ас ма ца, и чохь дерг бо, шу шайн Аллахах, пайхамарах ца деш шу. Ну, аш хӀун боху, хаьа шуна? Кхиберш боху, иштта ву-кх цо. Цкъа шаьш гайтиш бусалба хила. ТӀаккха хьовса вай, бусалба хила мега ца мега нохчашна хуур ду хьажа. Давай, шаьш тӀелаца полностью бунчу долу мала касте. Не часть, которая вам нравится, принимать, а которая не нравится, короче, бросать в колодец буда. А полностью нужно мана заходить в религию и любить то, что нам принёс, саллаллаху вассас, наш посланник. ХӀара бурах со цхьа жима дӀасаваьлла ву шен дистхила. Хьан вон со цхьа цӀулчаш дисна. Гулделла богам, да, дац. Тег-тегал, тег-тегал, тег-тегал. ХӀара письмо, шара движение. Короче, ас дег дӀа ца листа. Аллах, Аллах къойла хьо пайхамарийн луьйш хьо чу веана волу. Хьан вохе хьажа. Аллахьан дӀабаьш шерас прямо шу фронт тӀехь. Цхьа шанс яц бу. Да, селхана чохь тхан дуьйцуш селхана буьйсанна дара и массаре. Схьадолийра-кх вай. ХӀан, и вай нохчийн тешамо лаьцна, Албурах, хьо варий? И вай ялсамани муха хилла, вай беллачарна дуьхьал дахарх. Дела, афан, соьга дийцинарг даимна вай дайшна, наношна хуур ду вай. Цхьа а гӀайгӀа бала боцуш Ӏийр ду вай. Татолаш хир ду, лаьмнаш хир ду. Бутт сийна хаза жижигаш дууш вай дайша царна хаза дохне Ӏийр ду вай, цхьа а гӀайгӀа бала боцуш. И дара соьга дийцинарг. Тахана хӀара Дала тӀе ма даьлла. Хьо чу вогӀа, хьо кхунах Ӏехавала. ХӀинца и концепция эр ду, хӀинца и тешам бац хӀинца. Мелла а шен цхьа логика йолуш, шен цхьа бух болуш, шен тӀаьхьало а йолуш. Иштта цхьа хӀума ду-кх цу чохь, дуьнен чохь вехачу ханна и яхь, юьхь бохуш ду, и хӀума лардан а дезаш. Дац, массо а кепара шен цхьа хӀума ду-кх цу чу доьллан. Дац, просто дийцар ду иза, ну, жима чохь дуьйна дӀа и дуьйцуш, и яхь дац, жима чохь дуьйна дӀа кхиийчу адамехь, и тӀум чӀагӀлучу хенахь шен кхетар хьажахьа Дала иштта ларейтан-кх, дрессировать веш ву-кх, тахана мичча школе вахча Ӏамош ма дуй и бер. Иштта и Ӏамадан а, цунна и дийца а, и шен тӀум дац цу яхь тӀехь, эхь-бехк тӀехь и чӀагӀъялийта а. ЧӀогӀа чёткий концепция ю-кх и, вай нохчаллехь вайга дийцинарг. ФМ, и важуьйтуш представить до я, вахуша. Маьждиг чохь ненахой нисло, наггахь тунтахой нисло, цхьа тезет хӀума дар баьхкина бакъ ламаз. Представить до я, чу чохь хӀара чуьра ялсамани юьйцуш. ХӀора йолу, неӀара йолу аралелха безар бу шу. Просто ойла е, хӀара ма е, просто аят дац, ялсамани дац. И дийца тамехь дац нохчашна юкъахь. Аят, ялсамани дац. Хьадисаш дийца, вообще дац цигахь. Цхьа базар дац цигахь. Я, воккха дийца мегаш доцуш дерг, я хьайн доьзалиг, я хьайн йиш-вешиг, цхьа эхь-бехк, вот, действительно, вайн юкъера эхь-бехк дӀадаккха дезаш ду-кх оццахь. Вот и эхь-бехк дӀадоккхуш ву ша боху Аллахо, 33-я сура, 37-й аятехь. О, Мухаммад, скажи, что мы женили тебя, чтобы верующие не испытывали никакого стеснения. То есть, эхь дӀадоккхуш, ялийтар ала хьайн дайша йоӀ боху пайхамарс, хьайн приёмный кӀантигара. Цо прям бехк ма биллаш, хьо цунца меттиг хилла, ахь цунца марзо эцна тӀехь, шаьш хьуна ма гина, шуна юкъара эхь дӀадоккхуш. Просто ойла е цунна, эхь дӀадоккхуш, Дела муха хуьлу адамаш юкъара. Э, нах, э. Суна объяснить деш, Дала эхь дӀа муха доккху адамаш юкъара? И хӀун Дела ву? ХӀинца и аят муха дуьйцур ду? И аят муха дуьйцур ду? Ахь цунца марзо, хьо цунца вижар-гӀаттар хиллачул тӀаьхьа бохуш дуьйцур ду и, я муха дийца деза? Ма дара ду-кх цигахь. После того, как Зайд ибн Хариса вступил с ней в половую близость, имел с ним вот этот, понятно, ма дара. То есть меттиг вижинчул тӀаьхьа, цо шен там эцначул тӀаьхьа цуьнца, шаьш хьуна ма гира боху, и шен гӀуллакх дина ваьлча. Просто хӀара мичахь дийца мегаш ду, эна? ХӀара дуьйцушехь дӀаяьлла хӀума ю ма алараш, хӀара яийтинарг, хӀара даийтинарг, хӀара динарг хӀун ю? И цунах хӀун олу алиш? И цунна цхьа а цӀе юьйцу, цхьа а олуш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Товарищ мусульмане, наджисы, нечисть. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Батал Шишани. Маршалла ду, нохчийн къоман. Маршалла, маршалла. Маршалла. Вай, ма чӀогӀа дийца гӀай, церан маттахь цӀена ма дуй, церан маттахь хаза ма дуй. Это тебе кажется так, с твоей стороны, грязно это всё. Для них это вообще приятно ма дуй. Цара белха а боьлхуш ладоьгӀу цаьрга. Ага, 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 бохуш. Лакха а локхуш. Деша. Вот, а ты возмущаешь, возмущаешь. Ну, твои, хьан маттахь боьха дуй, церан маттахь, иштта белха а белхаш, хаза ма дуй. Им приятно это всё. У них всё ниже пояса находится. Всё приятно. Собаде нохчийн маттахь бехлуш долу дин хӀун дин ду? И вообще, со тӀаьхьа вай нохчийн маттахь дахча хӀунда бехло? Нохчий боьха ма бу, нажаш. Нохчий ден доцу дела, нохчашна дайтина доцу дела, бехло-кх. ХӀе, массо а адамна хӀокху дуьнен тӀехь массо а хӀуманна даийтина ду иза. Просто нохчий мотт боьха бу-кх. Нохчий хӀумаш боьха ду, нохчий шаьш сан нажаш ю. Ицци Аллахье пурбанца иштта Къуръан, аьлча пайхамар ваийтина. Иштта вай нис ца динехь, чӀогӀа бехделла боьха ма дара вай. ХӀинца нохчий мотт вай битахьара, тӀаккха Ӏарбой мотт вай бийцахьара, тӀаккха вай кхетар дара ша дерриге, вай тӀаккха цӀанлур дара вай. Нохчий мотт ца буьту вай, Ӏад тӀаккха цхьа нохчий хӀумаш дуьйцу, нохчий маттахь хьо и дийца ваьлча, и цхьа боьха хуьлу. Цхьа чӀогӀа хӀинца хала киртиг ю вайн тӀекхаьчнарг. ХӀун дийр ду? Не львами, тиграми надо быть, господа, а петухами. Так что петухами надо быть. Да, петух — это такой кадр, что семейство охраняет, это петух, это несколько жён, как и муджахидов. Петух — это такой кадр. ДӀадовла суна, Аллахо кафирш ву, Ӏа дукха ца магийна, Аллахо кхел йойла шуна, цаьрша ца волу. Шу охьа ма ховша аьлла Аллахо. Шу шен луьйш, шен дин луьйш хилахь, юьстахвалий, шу довлалц Ӏа а, я тӀаккха вола аьлла, иштта аят даийтина суна. Иштта суна ца мега шуьца дукха ховшийна Ӏийча, со шух хир ву аьлла Аллахо. Шуьца гергарло леладо аса, дружелюбие, совет с вами, или тайную привязанность, или покровительство, или шуьца цхьа гӀо доьхуш, Аллахо со шу верг ву боху, 5:51, 5:57, шина аят чохь. Они являются одними из них боху. ТӀаккха со Аллахьан дош кагдан йиш яц. Это сигалара дуьйна охьадайтина ма дуй, ниспосланный, ниспослал. Аллахо кхел йойла шуна, со шуьца цхьа. Со цхьа шу Аллахьан луьйш доцучун чу вогӀур ву шуна. Ӏадика йойла, марша Ӏайла, шу кафирский иза а волу шуна, тагӀутский, джахилийский. Марша войла, марша войла, хьалалаш войла. Аллах, Аллах войла. Аллахьан жилет тӀаккха полный, агинерас. Дала Ӏалашдойла массо а. Ой. Аса и хӀинца и мара лаьцара вай йийцаш хилла хьалха, хӀинца хьала а вахана и оцу меттигехь оцу Мусас и дийцар, и охьадахийтар, и цуьнан и мара. Вообще хӀун мара ю цигахь? ХӀинца цо йийцина басня яцара: «Ворон взлетел с большой сосна и начал посылать всех на», бахара цо. Чтоб в лес всегда был дружба, мир, Бог сунул в рот вратан вороне сыр. Вот. Оцу баснехь хьан цхьа мара, цхьа повествование, цхьа хӀума ду, понятно. Вот действительно, хӀокхузехь хӀун мудрость ю цигахь? Аллах къинхетаме хилар гучудоккхуш, иза через Мусу гучудаккхар бахьана хӀун ду? Муса къоман байна тӀедиллина ца хилла те и ламаз? ХӀун ала хета шуна? Цу юкъе мара яккхалур яра те вайга? ХӀун ду, мила ду? Юха веача султанина объяснить дан а цунна-м хьала а ваха, цхьа а объяснить дан а ца хаьа. Цунна шен дин Ӏамадан атта хир дара-кх вайн. Зороастризме концепция хьа а эций, объяснить еш яра, почему пять намазов, почему в эти времена. И ночью, пока спал, придумал концепцию, что он полетел в Иерусалим, потом на седьмое небо и прилетел за одну ночь на Аль-Бураке. Ну, хӀинца и дийцахь, хьуна хаа ма хаьа, дуьхьа, вообще биъ ког гӀортийна дуьхьал вер вуй. Церан хӀума дац бохуш. Хотя Къуръан чохь яздина ма даций, ша дерриге а. Делан дош, АллахӀан дош Къуръан чохь ду. Оцу Къуръан чохь яздина ду, хӀара аяташ дӀадоьдучул тӀаьхьа кхин хӀун дийцаршах, хабаршах тоьшур ду шу аьлла. И вот. И чӀогӀа вон дӀавигара и Фаргос, дӀавига, хӀун, и меттигера, тӀехь добить ву веш ма вара. Марар йийца а Ӏаьржа, марар хӀун ю а ма ца хаьара цунна, хӀун бохург ю а ма ца хаьара цунна. Чу хьан вистхуьлуш ма вац. TikTok чохь вац, вац? Вам ву, вист ца хилла-кх. Как раз бахьана даьлла, кху чуьра тӀе таӀийр ма вац цунна цо оцу меттехь. В тупик загнать вича. Методичка хьакхачаза хир ю. Там Парма, другие акулы сидят, поэтому он хвост поджал сидит. Ха, цунна кечво он методичка езар ю боху дайдиш тӀаккха. Еш мукъана хаийта цунна, действительно. Там что Еш бац цунна, къемат дийнахь мохь тухур болуш бу, о, где моя умма, которая не умеет писать и читать, бохуш, кхайкхур волуш ву иза. И царна юкъе муха хетар ву ма хац. Еш хууш вала. ХӀара иштта аьлла а дукха дуй. Вообще цхьа а шанс яц царна суна цкъа. ХӀара къинош дукха леточу хӀинца велла дӀаваьлча волий дарий те? За Палестину. За Палестину. ХӀинца за Иран мош. А уже мегаш ду аьлла за Иран. Вай. Теракт кечлуш бац, шахедаш гулуш ма буй. Десант яц, демократический десант. Всякие проститутки, всякие наркоманы и прочие нечисть гулуш ма ю Европе. Как будто иранчу дина санна. Кутай, вот, Кутай, со дерриге дийцар ду шуна. Эхь доцу нах бу-кх, эхь доцу, боьхамаш ю. Тахана правительство Ичкерия хилла ю, потом пошёл правительство, мила вара иза, Завгаев был. Потом юха а веана, кхин эхь ца хеташ ю Масхадов. Дудаев а сех гуш ваьлла, оппозиция вара, эккхийра шеги, Муса ара, массо а, мила вара иза, Куйтел еш верг мила вара, Юсуп вацара, перцу фамилия. Я, хьайна цхьаьна дагавогӀу примерно, а мила вийца ма хаьа суна. Асланбеков. Гуш яьлла. Хьан юха. Йойдех нираш. Цхьацца вега юха Завгаевский правительство юкъа тӀом баьлча, первый. Вуьйш ша лечкъа шайна цигахь Ӏаш яра. Потом Завгаев волуш хьан дукха миллиардаш дара, миллиардаш шайн дӀасакхуьссина, лачкъа а дина, дегги а дина. Ох. Йо, кхин эхь ца хета, юха правительство Масхадова. Знание. И Къутаев, тӀаккха и Сулейманов, уьш цхьана вирдехь бу и нах. Но цхьана направление. Бан бу, но уьш цхьа такие еш, да, цхьаьна боцуш санна уьш движение еш бу. И тархийчу цунна баэсам иш. Цхьа направленица хила там болуш. Хочешь массерий шай-шай кепара, ну, направление цхьаъ хила там болуш церан. Да, иштта цхьа тера ца хета вайна, Мусас лелош дерриг, цуьнан кӀант Арчис лелош дерриг, вайна цхьа вовшийн тӀе нехаш хьоькхуш, ца вара цхьа вовшийн хаийта беш цхьа хӀумаш тӀе. Иштта нах заблуждение буьгуш, иштта цхьа такие юкъ еш, чисто по исламу, Аллаха. Иштта по сунне пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалам. Бакъдерг аьлча, и такие чӀогӀа ю. Массо а агӀо шай-шай кепара. Ну, адам хӀинца сама ду, хӀинца массо а агӀо, адамна хӀинца цхьа мелла цхьа цатешам боккху. ХӀинца адамех хьалха санна иштта цхьа тӀех наивный дац. ХӀинца вайн тӀом болчу хенахь адам тӀедухар сиг гуш дара кхунна, и адам муха дара. Цхьа оццул цхьа адамех цхьа тешар чӀогӀа долуш кӀеда вайн и тӀом бале йолу хенахь. А хӀинца совсем кхин ма ду адам. ХӀинца адам мелла лардала лаьа адамна. Хьокхарна мотт кхин ца а шаьш иштта чекхдер ду шайн бохуш дац, мел ладугӀуш юххехь. О, да, ма чӀогӀа элира олуш юххехь цхьаъ ву, хӀокхунна такие еш дац, шен цхьа интересе. ХӀокхунна ша такие еш. Иштта вовше Ӏеха а беш лелаш бу кхин, бакъдерг вовше тӀехӀиттий, я оцу цхьа новкъахь шайн цхьа интерес дӀаяьллачул тӀаьхьа, шайн личный цхьа, шайн животный интерес дӀаяьллачул тӀаьхьа, кхидӀа къаьммий, хӀарий, вообще, короче, тьфу, плевать они на это дело не хотели. Абсолютно. С вот этими большими лозунгами очень, как бы, удобно спрятаться за весь народ, хотя какой народ их выдвигал вперёд, чтобы за них говорили и решали целую судьбу целого народа и причём государства, который народ своей кровью как бы добивался. Кровью и потом улицу. Кхеран хӀун бакъо ю вообще, хӀорш муьлш бу бо? Черти вылезли из этих, да, с погребов. Дин халкъан касаться деш цхьа хӀума тӀекхуллуш, и нагсан и тӀекхоллуш. И тӀекхуллур ма дац ву нагсан ша цӀена нохчи валахь. Цуьнан хӀун са ю? Шен халкъан тӀе цхьа гӀо тӀекхолла, я цхьа ша цхьа галдаьлча хӀуманна новкъа тӀе уьш тешийта поле велча ма боккха бала бу и. Шен адамана оццул дуьхьал хилар. Тешна шен адаман дуьхьал ца хуьлу иза, уже нохчи ма ца хуьлу и тӀаккха. И валахь вац и нохчи. Шен халкъана и вредить яраваьллехь, и гӀо теш агӀо цайн новкъа тешош далахь. Тахана къомо сайга белла тешам боцуш, хьо ара а ваьлла, я имею право говорить за чеченский народ бохуш, кхечу къаьмнашна юккъе дӀа а вахана, со сайна луъург дуьйцуш лелачу соьга эр дарий и? Ахьа хӀун юьйцу цо, хьан векал вина аьлла? Соьга а эр ма ду и, дуй? Хьо ва мила ву? Ва ас тысяча университет яьккхина, ас хӀара болх бина, важа болх, ай, бинехь хьо хьанна вевзаш ву, ахь мила ху, хьан векал вина ву хьо? Хьуьйла адамо, хьуьйла адамо, уьш хӀун адамаш ду, мичара бу уьш, стенгара бу уьш? Цхьа дайш болуш, цхьа нах болуш нах буй уьш, ахь буьйцуш берш? Бу, хӀа, тӀаккха дика ду, хӀара цхьа 100 стаг ву, ткъа хӀокху 100 стаго хьо векал вина, хьо шу 100 стаг векал винера дуьйхьа, дац кхин бисам болу дуьйхьа, эзарнашкахь миллион адамо. Вообще ларт хӀума ма дац и. Къоман цӀарах ара а ваьлла, нахана юккъе а ваьлла, къамел дан. Муха а шена девзаш доцуш долу цхьа хӀумаш дийца. Шена мичахь тарделлаш ши, мацах гӀенах дайнаш ши. Хьуьлла юххехь волчун томан дуьхьа кивала а хилла Ӏаш волу хьара. И шен юххехь вайга харц валахь, хьо харц дуьйцуш ву, иштта кхин ма алахь, ала а, доьналла доцуш болу цхьа нах ховшах а кхетта цара. Са цӀарах дуьхьа цхьанхьа къамел дой. Дера ца доккху. Шен ларт хӀума ма дац и. Ткъа кхана Ӏуьйранна цо бахьа-баьхьна цхьа гӀурт бича хьуьйра цхьана наха дуьхьа. Ткъа хьовсийша, аша векал вина вацара хӀара тхо долчу юкъаваийтина. ХӀокхо дуьхьа оццул и дан волу хӀоккхул ахча деза шена, цу оха цунга дуьхьа хӀоккхул ахча делла. ХӀокхо хӀара дала, оха векал вина ваийтина вацара шуна. Тхуна ца хаьа шуна. ХӀун, хӀетте а и цхьа юкъаметтиг галйолу-кх вай оцу нахаца царна. Кхана кхин хӀума лело меттиг бац, тешам бац-кх вай царна. ХӀокху миччахьа кхана а цхьа иштта цхьаъ юкъа а ваийтина дуьхьа, шаьш ваийтина вацара и аьлла дац, цхьа а дакъа тӀелоцур дац. Важа дуьхьа дац, и ахча далахь, и хӀума далахь, цхьа тешам бехк бина, важа цхьанхьа шен агӀо а ваьлла, дӀавахана. Иштта ца хуьлий? Хьо цхьа нехан цӀарца лелаш болу нах бац. ХӀинца ам ду хӀинца, и халкъ а цо, шен тарделлаца, шена тарделла цхьа хӀума, нагахь санна ша дуьйцург цхьа хӀума ду моьттуш, нагахь санна цо и галдаьккхинехь, и къоман тӀехь, и кхеттехь, тӀаккха а тӀехь ма дац. ХӀокхахь эццахь нийса ца хилла хилла, хӀетахь иштта гуш дара и сурт. Но тахана хӀара хӀокху кепара ду хӀара сурт. Шу, вай ша дерриге цхьаъ ду, вай иштта эцу тӀехь сацам хила беза, шуна хӀун аьлла хета хӀай халкъ аьлла, халкъега дош дала дезаш ду. Халкъо къасто деза шайна мегар далахь, дацахь гуш хир ду и. Ша нагахь санна бакъал дог лазаме далахь, халкъега кховдо дезаш ма ду и дош. Шегара шайна шеш адама заблуждение дерг и тиларч, и дерг муха дуьгур ду адама? Кхане муха ю хьажа ца веза цуьнан эцу белхан? Вай, цо юкъа муха дуьллу тахана хьан вон, хьан метта вистхила, хьо тхан цӀарах къамел деш ву бохий ахь? Хьан чу а веана, хьоьга а, соьга а хьокху чу а веана вистхила. Дац и цхьа, ДӀаевлла хӀумаш шуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш ду. Вайшиъ цхьа а къам ца хеташ, я къоман дакъа а ца хеташ, вайшиъ хӀумма а ца хеташ лелаш волу стаг хьаьнга хӀун хаьттина, хӀун лелор ду аьлла хета хьуна. ХӀун шен доьзалехь, масала, цхьа къам, цхьа доьзал, цхьа керта ков долуш цхьа меттиг балахь, тахана хьо, со иштта дӀаяьлла, Делах яьлла, цхьа боьха хӀума ю аьлла, цхьа цӀе тоьхна цо шен хӀума хилча, тӀаккха хьан доьзалера, хьан чуьра ахь кхиийнарг ву-кх со. Соьга а цхьа дакъа хила ца деза, цхьа вистхилла а. Соьга дуьхьал, дац хьуна хӀинца хӀун лаьа, лартӀа веана хьо, ца веана хьо аьлла хатта а, хӀумма дага а ца догӀу хьуна. Хьо цхьа дава хилла дуьхьал дац, массеран цӀарах къамел дан хьо араваьлла. Тахана и хӀума а ма дац ур-атталла. ХӀан, цхьа ши саг ах саг вуй, цхьа саг ах саг вуй. Ва хьайн гондахь баш гайтахь, масса саг вуй, шу ах вуй, кхоъ ах ву, виъ ах ву цигахь, мел ву цигахь. Уьш а, хьо а шу хьан векал дина лелаш ду. Ца суна. Сан кара чохь цхьа кхечу кепара гуш ду суна, шайн вуьрг дийцина дуьйцу кхара, ара а бара. Хьан цӀарах, сан цӀарах, массеран цӀарах. За Палестину боьлхуш, за этих боьлху, за тех боьлху. Хьуьйла хьан чуьра доьзалхочо ван а ван, хьуьйле цхьа корта баьккхина, нехан цхьа хӀума дичи, оцу меттиге ара а ваьлла, митингина, хӀан-хӀа, хӀара тхох вац шуна, хӀара тайпа хӀума оха тӀелоцуш дац шуна ала а да а воцуш волу. ХӀун кхидӀа, хӀун хабар юьйцур ю кхо? Хьавола, Сулейманов ву хьо, мила ву хьо, хьавола, хьо а хьавола, кхин вайга хьавола, Ламаев а хьавола, нахана юкъе а дойр дац, цхьа политический деятельш хила, цхьа великий историкаш, филологаш, философаш, вай, короче, основательш, вай, кхидерг, важдерг цхьа яккхий дуьхьал, регалешший, рвотнашший, цхьа хӀумаш юьйцуш лелаш ма ду, хьа а дуьйла, дистхила. Шайн мел чӀогӀа хала далахь, хьа а дуьйла, дистхила. Ша верг нисвелла хир вац шуна шу доьзалехь нагахь санна, ша верг идеальный. Аша вина а вац идеальный, шу шаьш дац идеальный, цундела иштта хьалха дойлар шаьш бохуш цхьа хабар аша йийцахь, собаре а хилий. Шайн АллахӀера собар а дехий. Дистхила иштта, шаьш нах елахь, шаьш цхьа дай ду бохуш, шу лелаш далахь, хотя бы шайн хачий дай шаьш далахь, бакъала а. Хьа а дуьйла, дистхила шаьш лелориг хӀун ду? Шу мел бакъала лелаш ду, дац? А то хӀуьй цхьана охьахийна, цхьана агӀо дӀа хабарш дуьйцуш, дуьхьал луш цхьа а хаттар доцуш дуй? Цхьа шайна цхьа жоьпаш яздой, хӀан, хӀокхо хӀара аьлле, хӀан, хӀокхунна ас хӀара жоп лур ду бохуш, дац, Ӏовдал хабарш ца дуьйцуш. ХӀан, ахь дуьйцуш лаьттачехь хьуна хаттарш карор ма ду ахь, ахь лелочу хӀуманна. Шайн Ӏама а Ӏайма, цхьана агӀо иштта хабар дийца Ӏама а Ӏайма, дӀадуьйцуш Ӏаш бу-кх. ХӀетте дуьхьал хаттар дан стаг воцуш. Дера, Адам, ахь дийцарг гена хӀума ду. Иштта хьавай, дӀавай, кураторш решать ма ца до царна. Московский кураторы сидят, над ним другие сидят, над ним другие сидят, иштта Ӏаш хӀума бу уьш. Методичка хьаеъча, болтают, открывают, и всё. ТӀаккха гой хьуна, ас сайн луъург суна дагадогӀу-кх тӀаккха, тахана хьа а веана суна оцу хӀуманна тӀехь со кхето, сох бӀобулуш и вацахь. Со кхетар ву аьлла, цунна меттиг а бацахь, тӀаккха суна а дагадогӀу-кх, Дала, хӀара сох кхета гӀерташ вац, хӀокхунна со хӀумма а ца хета, хӀара тхуна шен гайний, шен тӀоьрмигний иштта ойла еш ву хӀара, и шен гай чу еачахьана. ХӀара суна вообще сагатдеш вац хӀокхунна. Короче, суна хӀара хӀумма а ца хета боху аса. Иза сан мостагӀа ву. Цо муха а суна новкъарло еш ю оха дуьнен чохь ваха а, лела а, И шен Ӏуьрг ца сацош, дац, дӀаяханча, дац, паллийча. СацӀаргӀа до бохуш, къамел деш. Цо сан меттиг бохош бу, дуьнен чохь наха царна юкъаметтиг лело. ХӀета хьокхо сан тешам бойуш бу. Нехан наха царна. ХӀа, йовзар цунна шум, йо, дац, дош, дош йоцуш, дац, шайн лиъча дуькъар бан йиш йолуш. Шу леларш-м довзар тхуна, боху наха. Юьхь-дуьхьал шайгахь гӀиллакх хиларна хьан ца алахь а, иштта аккуратно, дац, шайца хӀума ца леладо наха, дац, йистох бовлу уьш. ХӀорш санна дуьйна цхьацца хӀумаш дуй, цхьа ара а йоьлла, къоман цӀарах тушеш бохуш цхьа хабар дуьйцуш. Нах хьовса, Дала, хьокхеран гуш еш хӀун ю? ХӀара а ю, хӀара а ю, хьажахь, Дала, хьо, тхо Ӏовдал хеташ лелаш бу хӀорш, хьажахь. Бохуш, дац, хьокхарех бела а боьжуш Ӏаш бу нах. Тоххара кхарех чекхса а гина, рентгенел чӀогӀа насквозь. Кхара кхана юург хӀун ю тӀехь хууш. Кхара дуьйцу къамел-м кхин дац, хьекъална хьош мел кхаччалц хьекъал ду уже гуш ма ду йошум. Кхара хӀун дуьйцур ду, хӀун дуьйцур дац хууш. ХӀара гуш беш иштта хилча, гуш боцуш лелаш беш ма хир бу кхеран бохуш, дац, иштта ойла хир ю-кх нехан. И нах мичча хенахь болуш хилла бу уьш, и группировкаш. Цхьана хенахь мираций бен неӀ а ца оьнуш, шаьш готтар чӀогӀа хеташ, юха цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь, кхин хийца ма лой, цхьа хан яьлча кхиниг ма вой. Цо и дагадеана хиъча, шен дагор долуш хилча, юха до цхьанхьа цхьа гене а вале, тӀехьа байракх той, къамел до цо халкъан цӀарах. ДӀаекайо цо, екайо цо, халкъана цӀарах къамел до цо. Халкъах жоп хӀо ло, прикинь. ХӀо еш йолу решенеш, до нах дагаваьлла еш юй цо и решенеш, цо мича муха йо цо уьш? Шегара от себя дош муха ло народах? Народах дагавала ца веза, хьажа халкъ. Иштта, иштта, шуна хӀун аьлла хета бохуш дерг. Цхьатера, царна карабо цхьа нах. Цхьа цӀуьхурш кара а бай, чувахь. Аша ма алла хӀинца цхьа хьан элира, Адамс элира. Шайн до хеттарш шайн хьалхе дуьйна шайн кечдай, шайн. Шайн аккуратно белхаш. ДӀа юкъа вогу, дӀа юкъа вогуш, дӀакегабо-кх цара, кхидӀа а шайн. ХӀинца-м Делан къинхетам нах ойла а буьйлабелла, нахана хӀинца гучудала а дуьлладелла. ХӀинца адам сема ду, дуккха массо а ойла йо наха. Нахана хӀинца кӀордийна кӀадбелла нах. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Батл Шишани, товарищ. И ши дош аьлла ма дуьту ахь, кхин тӀетуху шу ма ца вула. Маршалла ду шуьга, нохчий, кӀентий, дац и баккхийнаш бохучул жега кхоъ даьллачул тӀаьхьа, уьш ша наркоманаш тӀетухур бу вай, дац уьш ша. И ца байсам, салам цини до, двухъярусный, трёхъярусный боху. Йовх ю, Дела да ю, йовх ло. Рага, молуш хила ма деза. Эц, хьо волчу агӀо я яц и цхьа чап, цхьаболчара чапанца гасийта ма юра и оха. И хьава, хӀокхунна чапанца хӀокху хир долуш дац. Хьан вола, со волчу хьан Ирландия, хьан вола. Пролив дехьа ма вела. Нис суна хьалха йолу и, цхьа хаза цийна бай бар нис кхо де хьалха, да? Полностью Африка санна бакъ а белла, дӀабелира, да? Цхьа кӀирах совгӀа, ну, 40, 41, 39 кхин температура. Вообще мох бац. ГӀали юкъахь вообще кхин а дахир ду, и хийсте ца вода ду. Кхин хох лоьхир дӀа ца яхи баха? Ца яхар баха, дӀа ца яхар. И адам, и хӀун тӀазаш дара цо? Ма боккъур бара цо буьйцург. Барий и тӀазаш? Иштта и пал буьйцу, Дера дара. Цхьа а ялхо буьйцу тӀуз бара цхьаъ. ТӀузам бара хьай бари цо. ЧӀогӀа къамел дара цу шина юкъахь хилларг. И ши вара законна ши молла вари, дай хьай муха яр. Иштта молланаш ма бу вай хилла. Иштта кӀентий ма бара вай молланаш, дац? Шайга тӀуз тоха, кхидерг любой вариант хаа хууш ду, и муха дан деза. Хьо чохь цхьаъ валахь, и Рамштайн чохь ву ма чохь вац, вуй? И шариат дара-кх вай, 90-х годашкахь цул хьалха дерг, адам. И ца гойту кхаха. Марина, ясновидящий, дӀаяккхий аша? Она влияет здесь, слишком, слишком чары загоняет. Даже Берсер голове крысу. Селхана и евро-доллар бохуш шнер яцара, чу еана. Оцуьнга 5 сахьтехь дина къамелаш дац, и ша дерг Ӏа дадитина. Ша дерг Ӏа дадитина, и сан аьлла долу цхьа дешнаш дац, юкъахь хьа а даьхна, короче. Претензиш йолчу тера ду-кх. Алло. Связь дӀаяьлла яра хӀума со, бехк ма билла. Аса цхьа йоуьйту хьуна цхьа скринний, цхьа видео. Аса 5 сахьтехь евро-доллар мел йийцина йолу пал дӀа а тесна дац, нохчийн кӀентий бракаш яра бохуш, дерг, ша дерг дӀа а теттина, хӀо хьадаьккхина, претензиш йолу а еш. Цхьа йоуьйту хьуна. Реза бац, бац и? Евро-доллар хьийза вина боху цо. Хьийза вина бах дац, цунна тӀехь ницкъ бина, короче. Садист ву бах хӀинца цо, ФСБшник хилла ца Ӏаш дац, короче. Суна яйта, суна хьожу. Садист. Мила ву оьгӀазвахийтинарг? Абу Кирилл. Евро-доллар вац, а? Не, иза-м хезира суна, оьгӀазваханарг мила ву бахара суна, хьийзина аьлла. И мила ву, иза гойтуш дац, и яздинарг, но претензиш ю-кх дирекционный, это. Яздинарг мила ву гойтуш дац, ва ман ву, скрин гири хьуна яздина. Суна еана яц иза. Собар де тӀаккха, собар. Муха яц, де, цхьа а жан, юха дӀаяйто. Да, ми ву чу ваьлла, ву хьажа со суна. Со хьа ца кхаьчна ма. Хьалхо еана яра. Сон нийса ца кхетта, лоун и хӀун ду цигахь дерг. Кхин дӀа ешал а лаха, кхин цхьаъ яйтина. Шайн луъург ала-кх. Цхьа проблема яц. Хьажа, йира суна, да. Цуьнга хьажа йира суна. ХӀагӀан, хӀуъу мегаш ду, Москва, нохчий бераш брат яр баха, хӀуъу баха мегаш ду, дуй хӀагӀан? И евро-доллар защищать деш верг мила ву те, интересно, да-кх суна. Ша мила ву ца дуьйцу, ца дуьйцу? Ца дуьйцу, хоттур ду аса, мила ву. Генар волчу тӀера дац, ламан. Генар вац. И къамел муха хилла, хӀун хилла дац, вообще тӀамлуш вац шуна дац, вообще бах хӀун хилла, ша дего чохь нах ма бу, шу да ма ду вай. Къамел, хӀун къамел дара, муха деш дара, шу хьаюьйцург ву яра хаа ма хаьа вай. Сабар деш, вай ФСБшникаш ду бохуш, хӀума дуьйцуш нах бац уьш, нах дукха хӀинца, дукха чё тут такого. Уьш ду бахара хӀинца чу бохуш дац, хӀинца ду аьлла шу. Аьлла, дӀа отказываться деш дац, аша бохург ду-кх всё. Но оха бохург тхо дош, но дац, а дац, аша лелийнарг ду вай дуьйцуш дерг. Дац. Это что? Иди опровергнуть, дац. Аша ду бахахь, цхьа а проблема яц, аша бохург хуьлуьйтуш ду-кх, цхьа а проблема яц шун. Шайн луъург дийца. Гойтучара, юьхь ца гойтучара ма тешалаш бохуш, дац. И хӀумаш просто так дуьйцуш доций хаьий хьуна? ХӀаъ, дера ван, юьхь еза го. ТӀаккха цо мила ву алийша дац тӀаккха. Садист хилла вуй хууш хилча, дац шайна, ша дерг хууш хилча, мила ву ала. ТӀаккха хӀун а дина. ЧӀогӀа интересный момент. Юха а валеш ву со оцу къамелан. Дац, цхьаммо внимание обратить ца йо оцу хӀуманна, имам Шамил вийца гӀерташ бу. И полковник ФСК вуй хууш а. Цхьаьний хӀуш муха хилла оцу чохь? Вот. И дара сан вопрос, да, странно. Да. Гайдар Джамал войш хир ву цунна, в любом случае. И ламанхо, и Гайдар Джамали, и Халиф Адами, и руководство яц, Яндарбиев, хӀорш отдельно болуш хир, чохь дина долу под диктофон къамел хаза хир бу, хӀорш буй оцу Астраханехь. Да, да, по-моему, по-моему, И къамел хаза хир бу, тӀаккха хӀун эр ду те, интересно ду суна вообще. И ю эр ду, кхин хӀун эр ду, кхин ала дисна дац. ХӀинца-м галора и эр ду, кхин вара. А цу цигахь цхьа интересный хӀумаш ду шуна, аша-м и ю эр ду. Но чохь йолу информация яц, и ю интересный. Не столь важно, какие там голоса и так далее. И информация шуна бен хууш ма яц, видно, тот момент. И хӀинца яц, дукха болуш нах хууш. Просто къанвелла таг вац, ламан вахена, цу бучча бу пича ца го. И видео цхьаьнгахь яцара боху, хьажа. Оццул чӀогӀа хилча, блогер хилча. И ворхӀ шо хьалха дуьйна, оцу чохь юй ца хууш вац, в любом случае. И ца хилчи, хӀинццалц ца, хӀинца хьажа ма хьаьжжина, хаа ма хаьий, хаьий. Хадерчу Москва сан гуш ма ду иза. Ӏовдал ву просто. ХӀара журналист ву бохуш, хӀара эбан леллаш иза юьхьӀаьржа хӀиттина бу хӀара сан. И яхьаш гайта бохуш, дац, и чӀогӀа лаьа хьуна. Эй, яхьаш гайта юлечу, хӀара уже следующий уровень хир ма ю. Яхьаш гайта юлечу, цхьа шанс ма яц, на самом деле, шу Ӏовдалш. Шен юьхь хӀун ю ца хаьара шуна, да, Ӏад Ӏар воле яра ван, но хӀорш хьекъал дац вага, хьагайта яхьаш боху. Яхьаш хьагайта юлечу, всё, до, Ӏарбатега юьхь хьагайта, баьх, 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 и шаьш динарг Ӏовса. Юьхь хьагайта да хӀинца. ХӀинца кхийжа хьо дӀаяьккхина шу, ма-дарра дийча. И генетически, ламан, ламан, и генетический брак канал, и ЧГТРК, цӀера канал, церца берш ма бу уьш. Цара муха вара защищать? Вот интересно ду йо. Бег замкнутый ма бу цхьана, узкий замыкание уьш ма бу уьш, дерриш. Не, и цара муха бу, Ичкерийц защищать муха ву цара, просто интересно ду-кх суна. И хьахош цунна луьйш хезаш, цхьа цӀера канал чохь вуьйцуш хезий хьуна, нахос цунна луьйш хезий хьуна, цхьана метта. Так, лавилин ву церан, нах ма вийцахьара боху. Удугов ца вуьйцу, ца вуьйций? Оццул халдина Удугов даже розыске ца кхоьссина, хӀинца. Ца кхоьссина. И тахана цхьа хӀума хезна суна, ламан, оцу йойтур ю хьуна хӀинца, точно пересказать дан ца гӀа суна, цхьа новый искусственный интеллект ю Америке, ял хӀинца хезира суна. Короче, цо цхьа масийтта дийнахь болх бина, вообще секретная информация яц Америке спецслужбе. И вуч, и хьайиллина-кх дац. Ну, интересно. Ас хӀинца йоуьйту хьуна. Ас хӀинца йоуьйту хьуна. Дац, ладугӀахьа цунна, чӀогӀа интересно ду хьуна. ХӀинца новостеш чохь, хӀинца хезира-кх суна. И, короче, сацийна доступ иностранных граждан вообще запретить йина боху, доступ цунна. Короче, полностью база данных яц церан секретная. За несколько дней, короче, полностью хьайиллина боху. И яр-кх вайна еш ерг. Реклама дика ю цунна, Абу Кирилл. Хезирий хьуна, Санчо, хезирий хьуна? ХӀа, селхана йийшара аса. Реклама юьйту аьлла хийтара суна оцу ненашца. Технически. ЧӀогӀа реклама яра хьуна, яра и нах. Бакъдерг аьлча, и гӀазкхийн хӀума дац, Санчо, и хьаделлур ду аьлла хета суна хӀинца дац, и церан хӀума чӀогӀа безалаберный ма дай ванкера. Цу тӀехь использовать дан еза вай вена. Ас иза дӀаяйта хьуна. Къоман арз хезий хьуна? Хеза, хеза. Да, вайн тӀе кхуллур доцуш хӀума дац хьуна. Где ваши доказательства? Бахари цо. Ваши доказательства. Санчо, хезий хьуна? Хезаш ву. И ролик гирий хьуна со тӀаккха, 240 тысяч, да, цхьаьна, донахчийна яьккхина. Донахчийна гира, да. Кхин сов яьлла йоьдуш ма яра сан. ХӀинца иза хьалхаваьлча 240 тысяч яра. Масех сахьтехь, да, 24 сахьт даьлла а дац. Мел чӀогӀа авторитет нахала ло хьуна и нах васна. Я, кӀел яздинчуьнца дӀасайоьду, йоьду. И дуккхерг иза йоьду, и ролик ша дукха популярный йолуш тера ду-кх и хӀуманаш, дац. Но цуьнга хьажа ма хьовсий уьш, дац, хӀун ду. В любом случае, название. Но всё равно и яркий цхьа моменташ яц, Санча. И а юкъа а тухуш, цхьа ролик йича хенахь, уьш юкъа тоьхча хенахь, да, цхьа просмотраш хила езаш йолу хӀума ю. Сан гӀовш тесна, и гӀовш мо, и ас гӀовш тесира, цхьацца хӀумаш гӀовш тосу чохь. Гина кхунна роликаш. Йо, иштта хьажа веш ролик яц, цу тӀе кхосса еза, иштта хӀума. Ага. Да. Ара, Халимов, хьажа гинера. Хьош ву со, хьош ву со, цхьаерш гина суна, но и шинца калъяха еш ю со, тховса калйогӀур ю аш, Санчо, чӀогӀа пайденна ю хьуна шинца. И Мусай телефон туьйра цо бохуш, сан хӀоьттуш вара цигахь цхьа йоцу ролик ю. Всё, хьожур ву со, хьожур ву, хьожур ву. Тахана полностью калйогӀур ю ас уьш. ХӀинца и хӀума дац, селхана меттадаьккхира вай, и газеташ тӀехь боссо и разоблачать еш хилча. И цхьанне меттехь, тахана Сийсарахь еза со, шайна каре хьовса, и лагерш хилла, и лагерш ю цигахь бохуш, яздина хӀумаш яц, и статьяш я ю, и темаш ю, шуна цхьанне карийнехь хаийталаш шайна карехь. И церан Ӏарбой-мӀарбой хьакхоьхьуш, и подготовкаш еш лагерш ю Нохчийчохь, уьш дӀаяха еза бохуш, цхьа статья каре хьовсалаш шаьш. Ну, газетехь бохуш вара иза. ХӀун яра иза, а? Кавказ, Советская Россия, Комсомолец. Нохчийчохь, Нохчийчохь. Информация печати вара-кх иза. Грозненский рабочий хьажа мегар ду, дуй, Оманат? Он газетехь вацара, министр информации вацара? Информации, печати. Вар, вар. Цу хенахь хилла йолу и с 92-го по 93-й далахь хилла йолу и вай печатное издание яц хилла йолу новостной. Уьш кегош ву со, пока хьакарийна яц со, цхьа статья хӀума яра. Оцунна дӀалаьцна. ХӀокхо ша баха ма бахий, разоблачать еш, дукха статьяш ша шу ечча, къа де дина ша. Скорее всего, и хӀун яра иза, шариатский цхьа конституци, и цо язъяйтина, дика хьаьжча. Тиража нету такой. И дукха йолу информация яц, и состав, засекреченный ю, хьаьжча. Цо дуьйцуш ду, сказка ша, суна вийлина хӀинца, чу меттавеана ма вац, санчу. Диниев Адамец, оператор вара, бах, цуьнгахь аппаратура, шайн жизнехь гина а йолуш, оццул аппаратура йолуш, дац, гирий хьуна лоллуш аз. И хезирий хьуна, хьо чохь варий, сан? Ну, ладуьйгӀира ас. Цхьаъ бакъ дац, просто тамашийна хӀума ду хьуна. дерг хуьлу шу. Если можно, хотела, и цхьа видео яра ас вайчарна дӀасакхуьйсуш, где этот, в Саудии где-то араба закапывают. 67 сантиметров глубину кхин хир яц иза. Метр ца кхоччуш, кӀорга, и белланах цара дӀабухкуш. И видео вайчаьрга дӀакхача езара аьлла хета суна, чтобы они пересмотрели, а то вай-м 2 метр, ах метр бугӀули вайнаш. Вообще-то 4 метров бугӀвала веш вара иза, но так глубоко копать цхьенна ницкъ бу кхуза йиш яц иза важа олий. Вот, диканаш хуьлуш, 2,5 метра бугӀа бухкуш бу вайнаш. Зударий буху хьуна кӀорго хьал ца бовлийта. Божар мел лакхахь хуьлу барин. Ты что, серьёзно сейчас? Дера ву-кх, серьёзно ву-кх хьуна. На полметра кӀорга юьллуш ю-кх зуда. Хьо вообще 10 метр йолу мега цара. Особенно кху чу йогӀуш йолу йоккха стаг. Очень сильно на меня обозлённый. Он явно за это возьмётся. ТӀекхочушехь хилахь. Если мужчин 2,5 метра вглубь, то женщин 3 метра вглубь, да, закапывают? Просто хьажи, чуть глубже. Забар вара сан. Так, чуть жима кӀорга юьллу зуда. И ма интересно. Хьуна гина и видео? Ас юьйцуш йолу. А, ца гина, неинтересно. Как Ӏарбоша хӀуъа леладо. Цара хӀуъа лелийча, сан хӀун бала бу? Вот это интересно. Это вообще бала бац цаьрца. Подожди, а тебя закопают 2 метра, 2, ну, 3 метра вот вглубь закопают. Да хоть 100 метров, без разницы вообще. Со велча, сан вообще разница хир ма яц. Шайна лаахь 1 метр вал, шайна лаахь 10 метр вал. А хьуна ву хаьа, хьо велла ву, хьо без сознания, воьжна ву. А может, ты не умер, а сознание потерял. В коме находишься. Ну, значит, нечего дальше жить. Вот. Так. Согласен. Тебя тогда отдельно. Вечно я горчу. Не, не в этом дело, просто по-человечески. Шайн къурайшичсагара хьабаьхкан болу, шаьш ца лелийнарг вайн тӀехь хӀун леладо кхара боху ду со. ХӀун къурайшича буьйца? Вай махка лелийна ду-кх хӀуманаш. Дера дац, ма дийца. Тезет, каш, хӀума, это у нас своё. А ца ву дуьйца ду. Мы в склепах это держали. Склепаш лаьмнашка ю, охьа, я ма яц склепаш, мичахь йийр ю охьа склепаш? Там другая температура. Дера охьа яра уьш. Суна-м ца лаьа со латта буха йолу, как прокажённая. Дера вай хьо индейец санна, в шкуру медведя завернём тебя, на дерево повесим. Ас со елча, ас шуна хоуьйтур дац. Вы не узнаете. Марина, и елча дакъа дӀакхоьссина, цхьа кхиниг лаха ца мега, нормально, дийна де. Дийна де лохур ду-кх, дахкаделларг дӀакхоьссина. Делчул тӀаьхьа уже дала ма дац цуьнан. Иштта ца нисло и. Мага мегар ца нисло иштта. Адамийн 108 жизней ю бохуш, цхьа хӀума ма дара дуьйцуш, хезний хьуна цунах лаьцна? И бакъ дац хьуна. Исс Ӏожалла ю бохуш, исламехь ма ду дуьйцуш. Бакъ дуй иза тӀаккха? А тӀаккха вай шанс яц хьуна, и делчул тӀаьхьа, санчо надан 10 метр лаьттах доьлчи, тӀаккха цхьа разница яц цуьнан. Уже дӀадаьлла цуьнан. Санчос ма-аллара, 10 метр, хоть 100 метр, тӀаккха разница яц. Смотри, в арабских странах мусульмане сантиметров 60-70 кхин ца кхоччуш кӀорге латта охки, кхин вуллуш вац цара стаг дӀа. Кхета? А вай хӀунда духкуш ду, 2 метр, 3 метр бух? Зуда кхин а бух юлуш ю. И хӀун ду и да? Хьан тӀе тойжина? Вот это где в Коране, в Сунне, где это написано? Откуда это взято? Зуда барш стагана бухахь хила еза, как бы мужик, он выше разумом. Тяжело оценить разум таких мужчин, которые так мыслят. Ну, это не мы с тобой придумали, это придумали до нас. Это придумали для нас. Исключительно для нас. Вай бен цхьаьна дас лелаш ма дац. Вайн тӀекхиссана долу хӀуманашах паргӀатдовла арадовла дац вай? Почему этот вопрос не поднимается? Людей продолжают хоронить, как прокажённых, 3 метра вглубь. Ну, всё поэтапно. Сначала надо как-то пошагово всё это делать. Да, просто я видео давно ещё раскидывала, массаьрга. Луьйхага а кхоьссинера ас иза, ИбрахӀимга, Бутога, кхин хьаьнга кхоьссина, Абу Кириллига ца кхоьссина. На статус, на свою страницу в ТикТоке я выкладывала. Вроде бы видели все. И ноль внимания. Я вот тут сижу, задаюсь вопросом, что происходит. Почему никто этим вопросом не интересуется? Дукха хьажа, Ӏарбо махкахь шайна луъург дайш йолуш бу, хӀуги бу а. Чё ты лезешь арабов учить? ХӀуги бу а. Отдыхай на. Нет, я не лезу их учить, я уж учить балур бац хьаьнга. Я говорю, цара диъна ма дай вайн и традиции. Это они нам принесли. Мы этим не занимались. Ну, это ещё один этап. Вистал. Мы же из бедуизма выходим или не выходим? Или не ардехь соцвай? А, сабар де, сабар де. Сначала надо один этап пройти. Ты это самое решила сгрузить на нас весь груз, который и так еле несём. 1% загрузились, и то, короче, еле можем пройти. Так что тут потихоньку он, как муравей, таскал воду на огонь, где он, Ибрагима. Вот точно так же потихоньку надо выносить это дело. Вот так загружено очень сильно. Ты же видишь реакцию людей. Ты как будто первый день сегодня зашла сюда. Ну да, реакция бакъдерг. Му олуш дара иза? Хала хьаллеташ ду-кх вай царна. Как старая машина, как старая кляча. Да, вот эти вопросы, они по ходу сами как бы быстро утрясутся. Это не главное. Это вся причина в том, как мы к этому пришли. Надо вот этот корень вырвать. Знаешь, этот росток от какого-то корня растёт. Будем каждый раз цветочки убирать, он будет расти, надо корень вытащить. А там всё само по себе отпадёт. Санчо, хезаш вуй хьо? Ва, хезаш ву. И селхана юкъаелира цхьа тема, тӀулгах лаьцна. Маринас баьр эцна, аьлча энерги эцна бара эцу тӀулгех. Маца тӀулгех эцна, нечётный хила деза аьлча, и ала цуьнан ца хи. Аса нет, тхаьшна разный йиъна эцу тӀехь мнение. Ас нет, тӀулгах эцалур яц, эцалуш хилча. Эцалахь а, хих эцалур ю боху ас. Иштта эцу тӀехь тхаьшна разный йиъна и мнение. Кхин хӀун боху цо Маринас? ДегӀа боьхал деш ду боху. Боьхал деш ду боху. ТӀаккха эцу тӀулгаций энерги эцало боху. Аса хица эцалур ю боху тӀаккха. Хьуна хӀун аьлла хета? И сомнение гӀоле хетий хьуна хица эцалур ю аьлла? И цхьа боккхий Ӏелам нах гулбен цаьрга ца хаттахь, Суна хуур дац и хӀумаш, о, кӀоргера хӀумаш ду уьш. Даккхий хӀумаш ду, даккхий хӀумаш ду. ХӀинца суна цхьа хӀума хаьа, ну, дегӀ мел боьха хилчи, тӀулг цӀийне суна ца понятие яц иза тӀехь, суна эзало яьлла, суна хетам ца эца всё равно. ДегӀ боьха хила деза ца элира со, барде. Иштта ма ца элира.